Сааскы саһарҕа сандаара тыкта, үрүҥ күммүт күлүм аллайда, сааскы кэм сылааһынан илгийдэ, уран иэйии уһукта биэрдэ. Сааскы маҥнайгы күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саамай эрдэһит саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна субу чаастан эһигини уруйдуу-айхаллыы көрсөбүн мин ыытааччы Аскалон Семенов. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, бүгүҥҥү күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн баҕарабын. Санатабын, бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнэ, нэдиэлэ күнэ сэргэх сэрэдэ. Күммүтүн төһө кыалларынан сэргэхтик көрүстэхпитинэ, күммүт оннук бэһиэлэйдик, сэргэхтик, таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик ааһыаҕа. Онон бүгүҥҥү күҥҥүтүн биһиги ханаалбытын кытта бииргэ көрсүҥ. Онтон бүгүн аан дойдутааҕы комплимент күнэ буолар. Чугас дьоҥҥутугар элбэхтэ комплименна биэриҥ, оччоҕуна барыта үчүгэй буолуоҕа, үөрүүнэн туолуоҕа. Итиэннэ аан дойдуга куоскалар күннэрэ эбит. Куосканы таптааччылар үгүстэр буолуохтааххыт, онон дьэ эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ уонна саас саҕаланар күнэ. Бу маны бары даҕаны билэр буолуохтаахпыт уонна биһиги ханаалбытыгар, биһиги саҥа күн биэриибитигэр хас биирдии ый үүнүүтүн алгыһынан көрсүбүт. Онон бу түгэҥҥэ буукка бары турукпутугар киириэххэйиҥ уонна кулун тутар ыйдааҕы алгыһы көрүөххэйиҥ. Хоруу, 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 хоруу. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, дьиэни диэлитээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы. Төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыһыаҕы тэрийээччи. Түөрэм туйахтаах, нэлим сиэллээх, сиэр дьүһүннээх, доллу кулгаахтаах, санныгар дьаҕыллаах, самыытыгар таҥара бэлиэлээх, күн дьөһөгөй айыы тойон. Бэттэх көрөн, мичик гын. Дом. Дом, алгыс баһа сыаланын диибит. Онтон хас биирдии киһи дьэ сандал сааспыт хайдах халлаанынан көрсөр эбитий диэн интириэһиргиир буолуохтаах. Онон бу түгэҥҥэ түннүк нөҥүө халлаан туруга хайдаҕын көрүөхпүт, билиэхпит. Күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирная компания. Үгүс үтүөнү үмүрү тартан аҕалар уруу ювелирнай компания. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ, күнүһүн эмиэ 23 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар 32 26, соҕуруу улуустарга 23, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 37 27, арҕаа улуустарга сарсыарда 18 күнүһүн 12, Халымандигир улуустарыгар 39-35, Дьааҥыга 46-36, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыардааҥҥы туругунан 29, онтон күнүһүн эмиэ 29 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 28 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ 23, 25 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Уруу ювелирнай хампаанньа сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран барытыгар биэһин үстэн алтуон бырыһыҥҥа тиийэ чэпчэтии биллэрэр уонна атыылаһааччыларыгар үрүҥ көмүс бэлэх уунар. Уруу хампаанньалыын өрүү бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу түгэҥҥэ сарсыардааҥҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Донецкай Народнай Республиканы чөлүгэр түһэриигэ Уһук Илин эппиэттээх куораттарыгар дойду президенин боломуочунайа Юрий Трутнев сырытта. Ол иһигэр Саха сирэ үлэлэһэр куоратыгар Кировскайга эмиэ таарыйда. Санаттахха, Уһук Илин регионнара тустаах республика аҕыс нэһилиэнньэлээх пуунугар үөрэх тэрилтэлэрин, балыыһалары өрөмүөннүүргэ көмө-тирэх буолаллар. Былырыын 200 эбийиэги саҥардыбыттара, оттон быйыл онтон итэҕэһэ суох үлэни ыытыахпыт диэн Юрий Трутнев бэлиэтээтэ. Биһиги республикабыт Кировскайга хүрбэ биир эбийиэги өрөмүөннээн туттарбыта. Үүммүт сылга коммунальнай хаһаайыстыба техникатын саҥардыыга ылсыаҕа, ону сэргэ гуманитарнай көмөнү быспакка ыытыаҕа. Аҕыйах сылтан бэттэх киин куоракка бөҕү-саҕы арааран хомуйаллар. Маннык ньыма көдьүүстээҕэ тута билиннэ диэн Дьокуускайга тэриллибит анал республикатааҕы семинарга бэлиэтээтилэр. Маны сэргэ бөҕү-сыыһы хомуйарга өссө туох итэҕэс-быһаҕас баарын кэпсэттилэр. Ону туоратан үлэ салгыы далааһыннаннаҕына, тулалыыр эйгэ биллэ ырааһырыа, онно хас биирдиибит эппиэтинэстээх диэн Дьокуускайдааҕы экология хампаанньатын генеральнай директора Сергей Петров тэрээһин кэмигэр эттэ. Биһи оскуоланын ити бу проекка үлэлээппит икки сылбыт, быйыл икки сылбытын үлэлээн эрэбит, оннуттан бу ыытыллар акцияларга барытыгар активнайдык кыттабыт. Ол курдук батарейка хомуйаммыт республикаҕа үс миэстэ булбуппут. Кыра-кыра ылыкый акцияларга кыттабыт. Ону сэргэ оҕолорго өйдөтүү үлэтин, конечно, ыытабыт. Уонна билигин былааммыт диэн төрөппүттэргэ таххаммыт бу биһиги 17 кварталга олорорбут быһыытынан бу кварталы тупсарыыга хотя бы наһаа да бартын тупсарбатарбыт оскуола оҕолоро бу маннык бөҕү сортировкалыыларыгар үөрэтэрбит олус туһалаах дии саныыбын. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр инсульт, инфаркт ыарыыларын хайдах эмтииргэ анаммыт семинары тэрийдилэр. Статистика көрдөрөрүнэн Саха сиригэр күн бүгүн сүрэх, тымыр ыарыылара Россия таһымыгар тэҥнээтэххэ биллэ аҕыйах диэн специалистэр бэлиэтииллэр. Ол эрэн аан дойду үрдүнэн ыллахха сүрэх, тымыр ыарыыта син биир эбиллэ турар. Ити ыарыыны эрдэттэн сэрэтэр туһугар бу тэрээһини анаан ыыттылар. Семинарга ХИФУ наукаҕа сүбэһитэ, Саха сирин сүрэх-тымыр кииниттэн Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх кардиология уонна неврология отделениеларыттан эппиэттээх үлэһиттэр уонна Байер хампаанньаттан бэрэстэбиитэллэр кыттыыны ылан лиэксийэлэри аахтылар, практическай маастар-кылаастары көрдөрдүлэр. Ити инфаркт, инсульт диэн кэнниттэн сорохтор саныылларынан киһи уже дөлүгэр хатаан төннүбэт диэн санар дьиҥинэн оннук буолбатах. Аан бастаан эмтээтэххэ, аамай саҕаланыытыттан киһи олох инфаркт, инсульт кэнниттэн салгыы оннук олоруон сөп. Дьон бэйэлэрэ өйдөммөттөр. Билигин бу мин ыарыйдым диэн уонна быраас ыҥырбаттар. Ол иһин оннук хас да чаас күн сытан баран онтон уже инвалид им буолан хаалыахтарын сөп. Биһи ол ону кэпсээри, дьоннорго ону тиэттэрээри гынабыт. Үүмү күн ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, онтон бу түгэҥҥэ күүтэр, кэтэһэр сулустарбыт кэпсээннэрэ тахсаллар. Хой, бэйэҥ бэйэҕин хайҕанаҥҥын аһары түһүмэ, туох барыта кэмнээх-кэрдиистээх. Үөйбэтэх өттүттэн сыыһа-халты тахсыан сөп, сэрэхтээх буол. Оҕус, бэйэҥ эрэ иннигин харанаргыттан суобаһыҥ оонньуур. Оттон арай эн быһыыҥ тулалыыр дьоҥҥо мэһэйи үөскэппэт буоллун, эн тоҕо торолаһа сатаатыҥ? Игирэлэр, дьиэ ис-тас үлэтиттэн төһө кыалларынан босхолоно сатаа. Бу үлэ көрүҥэ бүгүҥҥү күннээххэ туох даҕаны үтүө түмүгү аҕалбат, ол оннугар хаарыан бириэмэҕин халтайга ыытар чинчилээххин. Араак, дьону кытта алтыһыыны, кэпсэтиини, санаа тастаһыытын эбиэт иннигэр ыытар ордук. Күн иккис аҥаарыгар сылайан, эт тирииҥ баранан хаҕыҥ эрэ хаалыан сөп. Бэйэҕин харыстан. Хахай, бүгүн олус ситиһиилээх күн, атыннык буолара сатаммат. Ордук чуолаан өр кэмҥэ уура сылдьыбыт дьыалаҥ табыллыаҕа. Дьэ илиҥ тиийэн, ис-искиттэн иэйэн барытын ситэрэн-хоторон биэрэр кэмиҥ кэллэ. Кыыс, бүгүн тулалыыр дьоҥҥор илиигин утары уунар күнүҥ. Бэйэҥ эрэ тускар кыһаллыбытыҥ түмүгэ суох да кэриэтэ. Бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү хаһан баҕарар өйдөһүүнү, чугасыһыыны аҕалар. Ыйааһын. Бүгүн бэйэҕэр сынньалаҥ күнүн биллэр. Ол олох кыаллыбат буоллаҕына, уустук соруктартан тэйэ туттун, судургу, чэпчэки соҕустук сырыт. Тосту туора дьаһаллары бэйэҕэр сүктэримэ. Скорпион. Саарбах соҕус дьыалаҕа киирэн биэримэ. Бүгүн сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Кэм кэрдиис диэн баарын өйдүү сырыт. Кимиэхэ да харчы иэс биэримэ. Охчут. Дьоҥҥо үтүөнү оҥороруҥ эйиигин үрдүккэ кынаттыыр. Бэл диэтэр, эн тулаҥ салгынныын үтүө. Бүгүн саҥа билсиһии баар буолуон сөп. Чубуку, дьону өйдүүр дуу, аһынар дуу санааҥ да, бириэмэҥ да суох. Санааҕар барыта эйигиттэн эрэ тутулуктанар курдук. Ол эрээри күнүҥ олус ситиһиилээх буолуон сөп. Таба дьаһаныаххын эрэ наада. Күрүлгэн. Атын күннэргэ холоотоххо бүгүн арыый уустук соҕус күн үүннэ. Түгэниттэн көрөн дьиэ кэргэниҥ дуу, доҕотторуҥ дуу күүс-көмө, өйөбүл буолуохтара. Билбэт дьоҥҥуттан тэйэ тутун. Балыктар. Бүгүҥҥү күҥҥүн үөрүүгэ-көтүүгэ, көргө-нарга анаа. Доҕотторгун кытта көрсөн алтыс, ирэ-хоро кэпсэт. Судургута суох дьыалаҕын сарсыҥҥы күҥҥэ көһөр. Америка Мэриленд штатыгар Атлантическай байҕалга балыксыт устрицалары хаба сылдьан эмискэ былыргы кэмнээҕи аарыма акула тииһин булан ылбыт. Биир тиис 14 сантиметр уһуннаах эбит. Бу булумньуну номнуо историктар болҕомтоҕо ылбыттар. Индия актера Акшай Кумар үс мүнүүтэ иһигэр сүгүрүйээччилэрин кытта 184 селфи оҥорон аан дойду рекордун олохтообут. Өссө рекордтарга киирэр буоллахха, Саҥа Зеландия олохтооҕо Лоуренс Григоний Уоткинс сир үрдүгэр саамай уһун ааттаах киһи буолбут. Өссө 1990 сыллаахха аатын уларытарга санаммыт уонна пааспарыгар 2300 тылынан аатын хоһуйбут уонна биир араспаанньаны киллэрбит. Интириэһиргиир буоллахха, бэйэтин толору аатын 100% утары туран этэр кыахтааҕа буолуо дуо уонна төһө бириэмэ иһигэр этэрэ буолуой? Дьэ дьикти. Дьикти хаартысканы Мексика президенэ социальнай ситимҥэ таһаарбыт. Кини этэринэн, бу хаартыскаҕа Майя биис ууһун кэминээҕи мифическай ойуурга олорор эльф эбит. Сорох дьон итэҕэйбиттэр, сорохтор маны дьээбэлэнии дии санаабыттар. Онтон эһиги туох дии саныыгытый? Кыылларга киирэбит. Өр кэм сураҕа суох сүтэ сылдьыбыт куоска иччитин кытта 9 сыл буолан баран көрсүбүт. Бу түгэн Америка Вирджиния штатыгар буолбут. Пайпер диэн аттаах куосканы 9 сылы быһа көрдөөбүттэр. Эппиккэ дылы, көрдөөбүт көмүһү булар. Онтон Башкортостантан төрүттээх Борден Колли боруодалаах Россия быыһыыр сулууспатын ыта Турцияҕа буолбут сир хамсааһынын түмүгэр сууллубут дьиэлэр эмнэхтэриттэн биэс киһини булан тыыннарын быыһаабыт. Бу туһунан «Комсомольскай кырдьык» суруйар. Дьоруой ыкка бары кэрэни баҕарабыт. Үчүгэй сонун. 2022 сылга Саха сиригэр туристар айаннарынан Уһук Илин федеральнай округка лидердар ортолоругар киирдэ. Көрдөрүү 71 бырыһыанынан улаатта. Бэлиэтээн эттэххэ, бастакы миэстэни Камчатскай край 138 бырыһыан, иккис Чукотскай автономнай округ 111 бырыһыан көрдөрүүлээх ыллылар. Дьэ бу курдук аан дойду Арассыыйа уонна Саха сирин сүрүн сонуннарын биһиги тэттик сонуннарга мунньан эһиэхэ анаан биэрэбит. Онтон субу чааска кэлэр ыалдьыттар тиэмэлэрин кыратык билиһиннэриэм. Ол курдук Ржов куорат фашистартан босхоломмут күнүгэр саха саллааттарын ааттарын үйэтитэ суруктаах тэрээһин туһунан кэпсиэхпит. Педагогтарга аналлаах күрэс буолаары турар эбит. Итиэннэ баһаары утаһары охсуһар сулууспа кэмпириэнсийэтэ буолаары турар. Ол тула эмиэ бүгүн кэпсэтиэхпит. Үүммүт күн үтүө сурахтаах буолун, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэрии эһиэхэ бары кэрэни, үчүгэйи утары уунар. Онтон бүгүн саас маҥнайгы күнэ буолар, кырдьыктаҕына халлааммыт кэнники кэмҥэ сылыйдар сылыйан иһэр, онтон Дьокуускай куораппыт олохтоохторо сааскы туруктара, сааскы настырыанньалара хайдах эбитий салгыы көрүөххэ. Аас кэлбитинэн баргытын хадалиибит. Халлаамын тылааҥатыйда, наһаа тоҥнубут. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан туох баар биһи кэрэ аҥардарбытын эҕэрдэлиибит. Наһаа кыраһыабай, кэрэ дьоннору туох баар үтүөнү кэрэни эйэ эрэ буолун. Саха сирин олохтоохторун бу саас кэлбитинэн тиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бары дьоллоох буолун, доруобай буолун, хаһан да ыалдьыман. Таһдьынаһаа үчүгэй дьоннор бары настроениялаах баайлар. Туох баар үчүгэй баарабын. Бу кэлэн саас кыбыраанньыгынан дактылаан бүгүн эҕэрдэлиэм этэ. Настроение үчүгэй. Оҕо хааспыт кэлэн этэ кылыттан. Хайын чугаан үчүгэй буоллач. Уонна тутуу этиэхпин. Аан дьоммун, кэргэммин, кыргыттарбын эҕэрдэлиибин. Бу кэлэн хаҥа ыйга кэлэр хаҥа ыйга дьэ бырааһынньыктарынан Кэлбит сааһынан эҕэрдэлиибин барыгытын, наһаа үчүгэй настроениелаах буолун, бары дьоллоох буолун, бары үүнүөххэ, сайдыахха. Ото куорат олохтоохторо мин этини саас кэлбитинэн эҕэрдэлиэхпин баарабын, дьоллоох буолун, үөрэхтэр кытаатын, үлэҕитигэр кытаатын, олоххутун тутун, уонна бүттэ. Саас кэлэн иһэн бырааһынньыгынан бардыларын эҕэрдэлиибин. Дьахталлары, кыргыттары, оҕолору. Настроение хайдаҕый? Настроение үчүгэй. Саха сирин дьонугар тугу баҕараҕыный? Билигин доруобуйаны, доруобуйа баар буоллаабат да баар. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ. Сайын чугаһаатый. Саас кэлбитэ үчүгэй. Хылыйда, үчүгэй баа буолла. Настроение олох жестко улаатта. Хаас кэлбитинэн баргытын эҕэрдэлиибин, таһырдьа халыйан хаша буолбут күн бөҕөтө. Онна тобору үөрэ көтө сылдьаха. Саас кэлбитинэн биир дойдулаахтарбын итиитик итсинник эҕэрдэлиибин. Сааскы бырааһынньыктар чугаһаатылар. Эр дьон бэлэм буолун, кытаатын. Кырдьык эр дьон бэлэм буолуохха, бу курдук кэрэҥ ардарбытын төһө кылларынан олус үчүгэйдик көрсүөххэ, кинилэр бырааһынньыктарыгар бастыҥтан бастыҥ бэлэхтэри биэриэххэ. Уонна саас кэлбитэ биллэр, дьон-сэргэ үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьар, ол хайаан даҕаны барыбытын үөрдэр, көтүтэр. Онтон биһиги WhatsApp-ка эҕэрдэ кэлэр диэн тиэрдэбит, ол курдук ааҕан иһитинэриэм. Чурапчыга олорор күндү тапталлаах ийэбитин, эбээбитин Посельская Анастасия Самсоновнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхтэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ ууран, кыһамньыгын ууран туран хас биирдиибит олоххо дьоһун миэстэни буларбытыгар сүбэҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Баҕарабыт күндү киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, ыра санааҥ ыллана, баҕа санааҥ барҕара турдун, ил эйэҥ эрдэстин, дьол-соргу тосхойдун, эҕэрдэни кытта уолуҥ, кыргыттарыҥ, күтүөттэриҥ, сиэннэриҥ диэн тиэрдэллэр. Биһиги хайаан даҕаны бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна Анастасия Самсоновнаҕа бары кэрэни, сырдыгы, үтүмэн үөрүүнү баҕара хаалабыт. Онтон биһиги салгыы барабыт спортивнай сюжеты билигин көрүөхпүт. Ол курдук Дьокуускай куоракка баар Дохсун спортивнай комплекска Якутия оҕо футболун киинигэр күн ахсын сүүһүнэн оҕо дьарыктанар эбит. Саастарынан арахсан хас да сменанан футболлууллар. Дьарыктаныы түгэннэрин биһиги кэрэспэндьиэммит баран билистэ. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Дохсуҥҥа оҕо футболун киинэ үлэлээбитэ номнуо уонча сыл буолла. Опыттаах тренердэр бу кэм устата тыһыынчанан оҕону иитэн таһаардылар, футболга таптал иҥэрдилэр. Билигин дьарыктанааччылары саастарынан бөлөхтөргө араарталаан, араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттардыы сыраларын ууран туран эччийэллэр. Билигин самай кыралар биһиэхэ подготовительная группалар детсадтар. А так общайынан 520 оҕо дьарыктанар. Оскуоланан барытынан, то есть Нерюнгри куорат, Дьокуускай. 16 тренер үлэлиир. Манна дьарыктанар оҕо эт-сиин өртүнэн сайдыбат. Футбол хамаанданан оонньуу буолан, дьону кытта алтыһыы сайдар. Ону таһынан күрэхтэһиилэргэ кытта баран, атын куораттары кэрийэн билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥиир. В детстве мечтал стать футболистом. Антон сөбүлүүр футболистааххын дуу? Кимий? Месси. Сеп, Антон, бу илиигэр тугу тутан тураҕыный? Это солдатам. Анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытын өйөөн, бу кииҥҥэ дьарыктанар оҕолор истиҥ тылларын тириэрдээри маннык аккырыыккалары оҥордулар. Манна дьарыктанар уолаттар инникитин биллэр-көстөр футболист буолар чопчу сыаллаахтар. Биһи дьоммутун кытта Новороссийскайга кытта сылдьыбыппыт, онно үһүс миэстэ кыайбыппыт. Туоха билигин тоҕотон биэс астанан баҕараары кымыта футболлуну мама алта хайтымыры атын командаға кымыта футболлу кэлэн үчүгэй гынна. Бу киҥҥэ оҕолор уһуйаантан саҕалаан сылдьаллар. Оҕо киһи буолан улаатарыгар төрөппүт эрэ буолбакка, тренер эмиэ сүҥкэн кылаатын киллэрэр. Оҕо уопсастыбаҕа хайдах сылдьара, сөптөөх хаачыстыбалары иҥэринэрэ тренертэн эмиэ тутулуктаах. Онтон футболунан дьарыктанар оҕолорго туох баар коммуникативнай өттүлэрэ сайдар, то есть оҕолор бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэрэ, чувство коллективизма, уонна потом вообще эт-сиин өттүнэн, кут-сүр өттүнэн полностью хайдаллар. Тойтахана олус требовательный спорт дигинен. Спордунан дьарыктанар оҕо эт-сиин эрэ өттүнэн буолбакка, көрүүтэ-билиитэ, быһыыта-сигилитэ барыта сайдар. Онон төрөппүттэр оҕоҕутун успуорду таптыырга кыра сааһыттан угуйуҥ. Ньукулай Федоров, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Кулун тутар үһүс күнүгэр Арассыыйаҕа Ржев куорат фашистартан босхоломмутун бэлиэтиибит. 1943 сыллаахха 17 ый устата оккупацияламмыт куораты Кыһыл Армия саллааттара хорсуннук кимэн киирэн өстөөхтөн босхолообуттара. Араас историктар бэлиэтииллэринэн сэрии иннинэ бу куоракка 56 тыһыынча киһи олорбут буоллаҕына, босхолонуу кэннэ 360 уона эрэ тыыннаах хаалбыт. Ржев куораты фашистартан босхолуурга улус элбэх саха уолаттара дьоруойдуу киирсибиттэрэ, кинилэр сырдык ааттарын үйэтитэр суруктаах күн сарсын Саха сириттэн делегация бараары олорор. Онон ол сиэринэн биһиги бүгүн устуудьуйабытыгар ыалдьыт ыҥырдыбыт. Ол курдук Мост памяти Ржев Якутия коммерческая суох тэрилтэ бэрэссэдээтэлэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Нам улууһун Хомустаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Христофорович Горохов. Үтүө сырдын. Здравствуйте. Здравствуйте. Николай Христофорович, оттон бу иннинэ кэпсэтэрбитигэр бу Ржев куракка 94 сыллаахха мемориал арыллыбыта диэн кэпсээбитиҥ. Онно 1174 саха саллаатын аата үйэтитиллэн турар диэн. Онтон бу эн бэйэҥ коммерческайа суох тэрилтэ тэрийбиккин бу быйылгы сылтан саҕалаан үлэлээтигит быһылаах дии. Бу ааспыт сылтан. Үрбэк кыл. Бу тэрилтэҥ туһунан баһаалыста сырдатаргар. Оттон мин Ржевы кытта үллэспитим дьиҥинэн ыраатта. 2002 сылтан. Ону туран бастаан онно дьиҥинэн 94 сыллаахтан уже мемориал баар буолаа. Ону буоллаҕына 2002 сылга бэйи президеммит Михаил Ефимович Николаев Намҥа тахсан биһиннибите сорук туруорбута. Мемориал реконструкциятын тэрийиҥ диэн, намнар эһиги диэн. Ону баһылык, улууспут баһылыга Дьяконов Альберт Николаевич миигин солбуйааччынан үлэлиир этим, мин киниэхэ ону миигин солбуйааччы быһыытынан Ржевка тэрийиигэ, реконструкция тэрийиитигэр командировкалаабыта. Онно тиийбиппэр оттон оскуолаҕа үөрэппит оҕом оччолорго АЛРОСА биир улахан бөдөҥ салайааччыта Тимофеев Ньургун Семенович улаханнык өйөөн, кини барытыгар кыттыан, үп да өттүнэн, туох да өттүнэн, моральнай да өттүнэн бэйэтэ кытта сылдьыан, улаханнык кини тэрээһиҥҥэ биир хаамай инициатор курдук сылдьыбыта. Кини бу храм часовня, храм часовня тутуллубут. Ону кини инициативата этэ, кини уонна бастакы тутуллуутугар 304-тэн 6 буойун аата суруллубут үп буоллаҕына, дюралевай панноҕа ону барытын демонтажтааммыт 656 ға тириэрдибиппит. Ону барытын гранитный плита оһоруллубута. Онон үйэтитии өссө тупсубута. Ити ааттары хомуйууга булаана память кинигэ редакцията күүскөллөөбүтэ. Гавшев Михаил Прокопьевич этэ оччолорго уонна Павлов Кирилл Егорович сэрии бэтэрээнэ бэйэтэ уонна өссө үһүөлэр этэ биир киһи аатын өйдөөбөт умнубуппун. Вот уонна оттон бу мемориал уже ол храм часовня иконостаста эҥин уже дьиҥнээхтик служба ыытыллар ону бэргээйэлээн даҕаны оҕону сүрэхтээһин даҕаны арааны мероприятиялар ыытыллар объектара буолбут иннинэн РЖ бэйэтэ даҕаны Филькина дэриэбинэ рядом баар дэриэбинэ бары дьонноро олохтоохторо школьниктар сыбаайбалаахтар, юбилейдаахтар кэлэн сүбэкки уурар, венок уурар, хаартыска түһэр ытык сиргэ кубулуйбута Ржев. Он холобур аҥардас буһаха эриттэн дьон сылдьыыта диэн туох да ааҕан эппэтэ буолуо. Аҥардас Нам улууһуттан ити 15 сылтан 2020 сылга диэри 26 делегация барда. Биһи барытын бу кинигэҕэ манна киллэрэн ол испиэгэ барыта баар. Онно 260 тахса киһи кыттыста бу Нам улууһуттан. Онтон 67-тэ оҕолор, школа оҕолоро. Намнааҕы иккис нүөмэрдээх школа үөрэнээччилэрэ тиийэннэр онно военно-патриотическай лааҕырга сынньаналлар, раскопкаларга кытталлар, архивка үлэлэһэллэр. Маны Григорьева Ирина Дмитриевна диэн алдьархайдаах энтузиаст учуутал, бу второй школа учуутала үүннээн-тэһииннээн аҕыс төгүл бараһыттар кинилэр Ржевка аҕыс сайын баран ынньаммыттара. Уонна үрдээх элбэх экспонаты, имбалай да элбэх экспонаты көмүлүөккэ көҥүллэммэт эбит, ол иһин бэтэрэйинэн аҕалаллар, аҕыйах бытахха аҕалан школаларга муннук тэрийбиттэрэ. Аны туран Намҥа буоллаҕына сквер эмиэ аһыллыбыта уонна музейдарыгар диорама оҥорбуттара намнар. Оттон бу 1174 ити үйэтитиллибит буойуттартан 194-дө бу Дьокуускайдааҕы военнай комиссариатынан ыҥырыллыбыттар эбит. Ол иһин буллааны биһи бу НКО некоммерческай тэрилтэ. Республика уонна куорат салалтатын иннигэр бу 194 киһиннэн баран өлбүт диэммит куоракка манна Ржевский сквер диэн уонна биир уулуссаҕа үчүгэй уулуссаҕа ити холобур Звездный диэн хаҥар үйэн тутуллар. Итинниктэргэ биир Ржевская диэн уулуссаны оҥоруохха диэн. Туруорсабыт. Үчүгэй туруорсуу эбит. Онтон күн сарсын Ржевка көтөөрү олороҕут. Сарсыҥҥы делегация туһунан ырдатыаха ким ким барар? Сарсын биһи бэһиэ буолан барабыт. Ото биир киһибит уже антах тиийэр. Түөрт киһим кини бэйэтин нууччалыы эттэхэ своим ходом барбыта. Биһи буоллаҕын төрдүө буолан хассыннам улуус делегацията уонна оттон смешанный биһи уопсайынан дьэ куораттан эмиэ иккиэбит, Намтан иккиэ. Салайааччыбыт Нам улууһун баһылыгын солбуйааччы Абрамов Петр Васильевич уонна Нам селотун баһылыга Сокольников Петр Григорьевич бараллар. Петр Григорьевич буоллаҕына биһиттэн делегациябытыгар биир саамай уһулуччу киһибит буолар, тоҕо диэтэххинэ кини ээтэ онно Ржевка көмүллээтэ. Уонна мин барабын, итин куһалайааччыта уонна биһигини та саха биллиилээх драматура, кинорежиссера, оператор Ермолаев Семен Никонович сиэнэ көр барар. Сэргэ туруохтаах дии. Эргэ туруута Нам улуус салалтатынан даҕаны уонна Ирина Дмитриевна Григорьева эттим дин. Ити кинилэр онно бара сылдьаннар былааннаабыттара ыраатта. Даже миэстэтин иҥин ыйдарбыттар Румянцев диэн баһылыкка ол гынан баран бу дьэ быһырыыга туруоруохпут диэн ону оҥоһуутун ким Павлов Александр Кириллович оҥоруохтаах. Кини билэрги курдук аан дойду араас континеннарга онно-манна барытыгар хаха эргэтин пропагандалыыр киһи болар. Николай Христофорович махтанабын, дьэ сарсын этэҥҥэ тиийэҥҥит, ол үчүгэйдик тиийэн Ржевка. Үтүө сырдынан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Киин куоракка үүнэр үөрэх дьылыгар оскуола боруогун атыллыыр кырачааннары төрөппүттэрэ эрдэ сылла сайаапканы судаарственнай өҥө порталыгар толорон бэлэмниэхтэрин сөп. Ол аата төрөппүт эбэтэр сокуоннай бэрэстэбиитэл госуслуги порталга кулун тутар хүрбэ күнүттэн муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри сайаапка черновой көрүҥүн угар кыахтаныа. Онтон бастакы кылааска суруйтарыы муус устартан саҕаланыа. Маҥнайгы түһүмэххэ муус устар бастакы күнүттэн бэс ыйын 30 күнүгэр диэри уочарата суох уонна үөрэх кыһата турар оройуонугар пропискалаах оҕолор хапсыахтара. Ол кэннэ иккис түһүмэх от ыйын 6 күнүттэн ыытыллыа. Доруобуйа күнүн чэрчитинэн Хаҥалас Өктөмүгэр республикатааҕы форуму тэрийэн ыыттылар. Бу күн быраастар миэстэтигэр тахсан 200-тэн тахса Өктөм уонна Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторун доруобуйаларын көрдүлэр. Маны сэргэ чөл олоххо туһуламмыт араас маастар-кылаастары тэрийдилэр. Баҕалаахтар хаалыктаах хаамыыга кыттыстылар. Маны сэргэ аҕыс медицина эйгэтигэр үлэлэһэр дьон мустан, үс салааҕа арахсан доруобуйа харыстабылыгар баар кэккэ кыһалҕаны ырыттылар, инники былааны торумнаатылар. Айсен Сергеевич уон сыллаах доруобуйа диэн доруобуйа сыла диэн республикабыта биллэрбитин, ол хайда үлэлии турарын, хайдах гынан тупсарыахпытын сөбүн уонна хас биирдии бизнес буоллун, нэһилиэк былааһа буоллун, улуус былааһа буоллун, министерство буоллуннар бу улахан үчүгэй Айсен Сергеевич инициативатын хайдах биир күүскэ олоххо киллэриэхпитин сөбүй, хас биирдии республика олохтооҕор, киһитигэр, оҕотугар кини чөл олоххо чэгиэн-чэбдик буоларыгар диэн бүгүн биһи мустаммыт ырыта олоробут. Бүгүҥҥүнэн күндү түүлээҕи сонордоһор булчуттар чаархааннарын эһэн бултуур сирдэриттэн тахсыахтара. Ол быһыытынан саха булт тэрилтэҕэ күндү түүлээх тириитин улахан өттүн тутан түмүктээтилэр. Оттон туһааннаах тэрилтэ соҕотуопкалыыр былаанын хайыы үйэ аһары толордо. Ол иһигэр 12 тыһыынча киис тириитин түөрт араас көрүҥҥэ арааран тутта. Хараҥа кырамахтаах улахан тирии 10 тыһыынча буолар, оттон быыкаа тирии 5 мөһөххө тэҥнэһэр. Дьиҥэр, киис кэлин соччо элбэҕэ суох. Ол да буоллар, Амма, Уус Майа, Сунтаар, Эдьигээн булчуттара балаччаны тоһуурдаан ыллылар. Быйыл биир булчут 170-тан тахса тириини аҕалан туттарда диэн иһитиннэрэллэр. Курукаттан хара өҥ уонна ол кырамахтаах өҥү туохтун ордоробут диэн. Оттон билигин туохха аукционҥа көрдөххүнэ, көрдө өҥ эмиэ. Тохтор буллар, сырдык өҥү, сырдык өҥ эрээри кырымахтаах эмиэ хиилэр, ордорор буллар. Ону топ-лоттарга эмиэ оннуктар, оннук өҥнөр эмиэ бааллар. Ол иһин буллаҕына эмиэ холобура сырдык эмиэ өҥү хаачыстыба үчүгэй булан үчүн тутуллар эмиэ. Дугуйдан Өймөкөөн Магадан хайысханан айана салҕанар. Олунньу хүрбэ биир күнүгэр Үчүгэй нэһилиэгиттэн турунан, үс күн иһигэр 110 километри айаннаан Сордонноох нэһилиэгэр үктэннэр. Ити кэннэ түөрт күн устата тэрээһин боппуруостарын, астарын-үөллэрин, бурааннарын уматыгын сиһилии быһаарсан баран, бэҕэһээ сарсыарда Сордонноохтон айаннаатылар. 30 километр айанныыр былааннаахтар. Салгыы Кураанах Салаа диэн үрэххэ тиийэн хонуктарын булуохтара. Түөрт киһиттэн турар биригээдэни биэс киһи арыаллыыр. Ону таһынан Сордонноохтон үс олохтоох уолаттар атаарыахтара. Барыта биэс бураанынан, икки атынан айанныыллар. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, үс күнүнэн Магадан границатыгар тиийэр санаалаахтар. Айаммыт буллаҕына уһуна биир ый буолуохтаах. Икки аттаах барабын бу чэпчэкичээн диэн атын барар, уонна хоҥор диэн эрдэ Москваҕа дьаһдьыбыт атын бассыахтаах. Онно сопровождение уолаттар бааллар, арылдьыт уолаттар Василий Валера, Стручков Толя уонна Никонов Дмитрий. Онон айан бэлэм айанныахпыт, кынат курда барта тэҥҥэ биитийиэхпит. Үмүк күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы тылынан тахсар сонуннары күн устатыгар көтүппэккэ биһиги ханаалбытыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги биэриибитигэр эҕэрдэ көтөн тахсар. Ытык мааны тумус туттар киһибитин Игорь Игнатьевич Николаевы өрөгөйдөөх төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, дьоллоох нус-хас олоҕу өссө да өр сылларга дьонуҥ-сэргэҥ туһугар туһаны аҕалан, киэҥ билиигинэн-көрүүгүнэн үллэстэн, бу курдук үлэлии-хамсыы сылдьаргар. Дойдугун кытары ситими быспакка өрүү кэлэн баран, кэлэн баран биир дойдулаахтаргар үөрүүнү бэлэхтии тур. Хаан тэбэнэт оонньуута уостубатын, хаһан да көрдөөх оонньуу уоскуйбатын, тэбиэс сүрэх сойботун, эр бэрдэ кырдьыбатын. Сунтаартан Сиэн Тиитэп дьиэ кэргэнэ, аймахтарыҥ, доҕор, атас дьонуҥ. Биһигиҥ үрдүгэр эниэн, Харысхал тылларын сипсийэн, Арылхай артыкта олоҕуҥ, Олугун урдаҕа түн күнү. Игорь Игнатьевичка өссө төгүл эҕэрдэ буоллун, онтон биһиги салгыы барабыт. Саха норуота талааннаах, одун санаалаах, күүстээх, бэргэн өйдөөх дьонунан баай. Олортон биирдэстэринэн поэт, публицист, суруйааччылар союзтарын чилиэнэ, тифлопедагог, Брайль систематынан сахалыы алфавит ааптара Иван Николаевич Егоров Горнай буолар. Иван Николаевич икки хараҕынан көрбөт сэрии сылларын тулаайах оҕото, кыһалҕалаах олохтон иҥнэн-охтон биэрбэккэ сырдык эрэ туһугар мэлдьи туруулаһара. Иван Горнай оҕо эрдэҕиттэн үөрэххэ олус тардыһыылааҕа, норуота, кэлэр кэнчээри ыччат үөрэхтэнэрин туһугар олоҕун бүтүннүү анаабыта. Төрөөбүт тылын, дойдутун, норуотун олус таптыыра. Иван Николаевич Егоров Горнай аатын үйэтитэр сыаллаах өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбит өрөспүүбүлүкэтээҕи мөлтөхтүк көрөр уонна көрбөттөр коррекционнай интернат-оскуолата кини аатынан кэмпириэнсийэ ыытта. Быйыл педагог уонна уһуйааччы сыла биллэриллибитинэн коррекционнай оскуола 85 үбүлүөйдээх сылын көрсө бу бэлиэ дааталарга сөп түбэһиннэрэн өрөспүүбүлүкэ хабааннаах улахан тэрээһин буолан ааста. Кэмпириэнсийэ соруга оҕо чинчийэр үлэтин сайыннарыы, Иван Горнай айар үлэтин киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, төрөөбүт тылга сэҥээриини тардыы, төрөөбүт дойду историятын билиһиннэрии, ааҕар дьоҕуру сайыннарыы. Кэмпириэнсийэ барыта түөрт хайысханан үлэлээтэ. Иван Горнай олоҕо айар үлэтэ, Иван Горнай айымньыларын ырытыы, Иван Горнай айымньыларынан уруһуй иллюстрация күрэҕэ, кылаас таһынааҕы тэрээһиннэр сценарийдарын, барылларын күрэҕэ. Бу конференцияҕа барыта 122 оҕо, учуутал көхтөөх кыттыыны ыллылар. Конференциябытын биһиги учууталбытыгар, уһуйааччыбыт, учууталбыт, уһуйааччыбыт Иван Горнай олоҕор анаатыбыт. Бу кини кыра эрдэҕиттэн хараҕа суох буолбуттан онно били ити сэрии тулаайаҕа кыра эрдэҕиттэн кыһалҕалары көрсөн. Көссөн даҕаны кини бэйэтин күүстээх анаалаах буолан Бэрдьигэстээх школатын кыһыл көмүс мэдээлин бүтэрэр сөп. Уонна эбитин Ленинградка университекка баран Герсенатын университекка киирэр. Ону бүтэрэн кэлэн бу дойдутугар тифлопедагог быһыытынан кэлэн үлэлиир. Уонна кини бу хахалаттан бастакы именно сахалыы буквалары Брайль систиэмэтигэр айбыт киһи буолар. Ол онон билигин биһи оҕолорбут саха тылын үөрэтэллэригэр кинилэргэ быдан чэпчэки. Аты уруккутунан буолана кини нууччалыы эрэ үөрэннэхтэрэ дии. Билигин уже саха тылын кытары үөрэтэр буолбут. Бу мероприятиебытын биһиги киниэхэ кинини холобур оҥостоммут, кини айымньытын, олоҕун бу киэҥ эйгэҕэ таһаараары, оҕолору, эдэр ыччаты уһуйаары бу тэрийдибит. Быйыл Арассыыйаҕа педагог уонна уһуйааччы сыла биллэриллибитэ. Кырдьык учуутал, уһуйааччы, педагог оруоллара киһи олоҕун суолун сөпкө талан эрэллээх буоларыгар сүҥкэн. Аны туран ситиһиилээх педагогтан ситиһиилээх үөрэнээччилэр тахсаллар. Педагог идэтин таһымын үрдэтэргэ, үлэтин хаачыстыбатын сөпкө дьүүллүүргэ араас таһымнаах күөн күрэстэр урут да, билигин да ыытылла тураллар. Сүрэхпин оҕолорго аныыбын диэн педагогтарга күрэс буолаары турар, ол туһунан бүгүн билиһиннэрэ кэллилэр. Саха сирин кэнчээри ыччата өрөспүүбүлүкэтээҕи тирэх киин дириэктэрэ Ирина Черкашина үтүө сарданнан. Нам улууһун Кубит эбии үөрэхтээһин педагога Роман Рехлясов үтүө сарданнан. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт Ирина Васильевна, Роман Степанович олус үчүгэй педагогтарга, бу настаабынньыктарга, учууталларга анаан күрэх буолаары турар эбит. Онтон Роман Степанович эн кыайыылаах буолаҕын былырыыҥҥы, онтон бу Ирина Васильевна эн бу тэрийэр бөлөҕү билиһиннэрэр буоллаҕыҥ дьэ. Сэрэйэрбинэн бу күрэс ыытыллыбыта биир-икки эрэ сыл буолбатах быһыылаах дьэ. Баһалыста. Үтүө күнүнэн сүрэҕим сылааһын оҕоҕо аныыбын диэн күрэх Саха Республикатын наукаҕа, үөрэххэ министерствотын уонна этиллибитин курдук Саха сирин кэнчээри ыччатын тирэх тирэх киинин иһинэн ыытыллар. 1998 сыллаахха эбии үөрэхтээһин педагогтарын таһымнарын үрдэтэр сыаллаах-соруктаах бүтүн Россиятааҕы «Сердце отдаю детям» диэн бүтүн Россиятааҕы күрэх ыытыллыбыта. Бу күрэх үгэскэ кубулуйан сылын аайы ыытыллар, онтон биһи республикабытыгар ити этиллибитин курдук сүрэҕим сылааһын оҕоҕо аныыбын диэн эмиэ сылын ахсын ыытыллан кэллэ. Бу күрэх бастакы кыайыылааҕа билигин биһиги убаастыыр педагогпут айар дьоҕурдаах билигин Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, культура туйгуна, ыччат политикатын туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара, Саха сирин методиһа Николай Николаевич Терютин буолар. Кини бу 25 сыл аннараа өттүгэр туохха Всероссийскай сердце отдаю детям диэн күрэххэ баран үһүс бочуостаах миэстэни ылан кэлэн турар. Онтон ылаттан биһиги эбии үөрэхтээһиммит педагогтара бу күрэххэ баран олус ситиһиилээхтик кыттан, элбэх номинация кыайыылаахтара буолан, элбэх опыттарын тарҕатан уонна ол опыттарын биһи республикабыт эбии үөрэхтээһин педагогтарыгар тарҕатан кэллилэр. Бу күрэххэ араас тэрилтэлэртэн кыттар буоллахтара дьэ уһуйааччылар. Онуттан кинилэри кимнээх дьүүллүүллэрий? Кинилэри оттон анал жюри тэриллэр. Элбэх бу уһуйааннар специалистара, уһуйааччылара итиннэ киирэллэр. Онуттан жюри наар постояннай буолбат, уларыйа турар ылын ахсын. Былырыыҥҥы күрэхпитигэр биһиэхэ 35 кыттааччы педагог кыттыбыта. Уонна кыайыылааҕынан Наумов Сергей Николаевич Покровскай төрдүс нүөмэрдээх оскуолатын суолга сэрэхтээх буолуу салайааччыта кыайыылааҕынан буолан, бэс ыйыгар Красноярскай куоракка баран эмиэ олус ситиһиилээхтик кыттан кэлбитэ. Хайдах сыаналыылларый дьүүллүүр сүбэ? Дьүүллүүр сүбэ тон бастакы түһүмэх билигин биһиэхэ улуустарга буола турар. Улуустарга кыайыылаахтар биһиэхэ бу республикаҕа кэлэннэр Бу муус устар үс-түөрт күннэригэр Дьокуускай куоракка оҕо дабарыһыгар бу түмүктүүр күрэх буолуохтаах. Ол онно дьэ кэлэн икки түһүмэҕинэн күрэххэ кыттыахтаахтар. Дьэтон Роман Степанович сен кыайыылаах буолаҕын бу күрэскэ уоннаттан кыттааччы хараҕынан ойуулаа эрэ хайдах этэй бу күрэскэ кыттар баһалыста. Биһи былырыын бачыларга улуустарбытыттан түмүллэн кэлбиппит бу Дьокуускайга күрэхтэһэрбитигэр. Онно педагог-наставник диэн номинацияҕа икки уолан кыттыбыппыт оччолорго. Оннотон бу тэриллэн түмсэн кэлэрбитигэр мин холоро бэйэм бииргэ үлэлиир коллективпар үрдээн махтанабын. Өйөөн убаан, тэрийэн, итэҕэйэннэр бу күрэхтэһиигэ кытын диэннэр үтэн анньан ыыппыттара диэххэ. Оттон биһи учууталлар бэйэм идэбинэн үлэ учууталларынан уруогун учууталланан. Ата бу эбии үөрэхтээһин эйгэтигэр бу 15 сылтан үлэлии дьомун. Билигин быһаччы дьарыгым диэн бу автомоделизм, ракетомоделизм хайысхаларынан оҕолор дьарыктыыбын. Маннык тэрээһин педагог үлэтигэр туох суолталааҕый эн санааҕынан? Оттон биир өттүнэн туох буолла? Киһиэхэ хаһан баҕарар маннык туора бэйэтигэр сэргэхсийдиини киллэрэр, бастатан туран саҥаны көрөҕүн, билэҕин. Бу олоро балырыын кыттыбыт коллегаларым үксүлэрим ииттэн балыс саастаах дьоннор буолла дии. Бу эдэр дьоннор хайдах үлэлээн-хамнаан сылдьалларын илэ харахпынан төкөрдөөн кэлэн кыттыһан. Уоннаттан биир саамай бэлиэтээбит түгэним түһүмэҕим бу группанан үлэтэ. Манна барыбытын бөлөхтөргө араабыттара. Хайысхабытыттан тутулуга суох. Ана арааһынай коллегалары кытары мустаммыт спонтанно группа курдук буолла дии. Группаҕа үлэ бэһилэй барбыта. Онно хас биирдии учуутал бу кылгас болдьох бириэмэ иһигэр дьэ өйүн-санаатын уһугуннаран, тылын-өһүн этэ охсон, бэйэтин көрдөрө охсон билсиһиннэрии курдук барар буолла. Уопут атастаһыы Уопут атастаһыыта барар, быһаччы. Ити бэт биир күнүнэн ааспыт түгэҥҥэ би икки күннээх күрэхтэһиитэ. Ол икки күн иһигэр бэйэ-бэйэбитин уже билсэ охсон, доҕордоһо охсон, ким тугунан хайдах үлэлиирэ, этэллэрэ тыыналлара барыта сэргэх үчүгэй баай этэ. Онон көхтөөх баайтык тэриллэн ыытыллыбыта былырыын күрэх. Ол олус кэрэхсэбиллээх. Онтон дьэ, Ирина Васильевна, быйыл төһө элбэх кыттааччыны кэтэһээҕитий уонна кинилэри туох күүтэрий? Быйыл оттон бүтүн Россия үрдүнэн педагог уонна наставник сыла биллэриллибитинэн, уонна оттон бу биһиги күрэхпит 25 сылын ыытыллар үбүлүөйдээх сылыгар биһиги оттон элбэх педагогтар кэлэн кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Сайаапканы кулун тутар 18 күнүгэр дылы тутабыт. Ханна ыытыахтарын сөбүй сайаапканы? Сайаапканы оттон биһи киммитигэр ыыталлар. Сайка. Сайка. Ага. Уонна электронная почтанан эмиэ Электронная почтанан эмиэ ыыталлар. Билигин уже улууска ити күрэх бара турар. Ол кыайыылаахтарын дьэ биһиги бу муус устар үс-түөрт күнүгэр Дьокуускай куоракка кэтэһэбит. Дьэ оттон биһиги уһуйааччыларбытыгар, настаабынньыктарбытыгар, педагогтарбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт, кыайыыны иһитистиннэр. Онуттан бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыкытыгар эһиэхэ улахан махтал буоллун, өрүү маннык кыайыы үктэллээх сылдьыҥ уонна быйылгы педагог, настаабынньык ылынан эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы барабыт. Көмүс симэх үйэ саас тухары сыаналанар күндү бэлэх буолар. Аха. Оттон Золотник ювелирнай компания кэрэҥ ардар күннэрин көрсө бары салоннарыгар чэпчэтиилэри бэлэхтиир салгыы биһиги биир идэлээхпит матырыйаалыгар көрүөххэ. Уһун унньуктаах кыһын кэнниттэн чаҕыл күн тырымныы тыган саас кэлбитин биллэрэр. Хас биирдии кэрэ аймах сааһы кытта тэҥҥэ уһуктар, хатыламмат кэрэтин Золотник ювелирнай компания симэхтэрэ өссө тупсаран биэриэхтэрэ. Кэрэҥ ардар күннэрин көрсө, кулун тутар маҥнайгы күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри Золотник бары салоннарыгар кыһыл уонна үрүҥ көмүскэ, итиэннэ бары күндү таастаах симэхтэргэ чэпчэтии биллэриллэр. Золотник ювелирнай компания аатыттан бары кэрэҥ ардары кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна улахан чэпчэтиилэри биллэрэбит. Ол курдук кыһыл көмүскэ 65 бырыһын, бриллианнарга үрүҥ көмүскэ 5 бырыһын чэпчэтии буолар. Золотник бары салоннарыгар үрүҥ көмүскэ итиэннэ бриллиант таастаах симэхтэргэ биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии оҥоһуллар. Оттон кыһыл көмүс симэхтэри 65 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтиилээх атыылаһыахха сөп. Золотник салоннарыгар үрүҥ уонна кыһыл көмүстэн таҥыллыбыт күндү таастаах кытархалары, бэһилэхтэри, аан дойду үрдүнэн бренд буолбут симэхтэргэ ханыылыы оҥоһуллубут киэргэллэри булуоххут. Хайа баҕарар кэрэҥ ырталаһар, барха баай комплектара атыыга таҕыстылар. Саамай сүрүнэ, маны барытын чэпчэтиилээх атыылаһыахха сөп. Ону тэҥэ, биһиги маҕаһыыннарбытыгар бэлэх таларгытыгар уустуктары көрсөр буоллаххытына, подарочнай сертификаттар бааллар. Бириэмэтэ уонна сууммата хааччаҕа суох. Кыһыл уонна үрүҥ көмүстэн турар күндү таастаах симэхтэр хас биирдии киһиэхэҕэ үйэ-саас тухары хаалар күндү бэлэх буолар. Золотник салоннарыгар 170 тыһыынчаттан тахса араас эгэлгэ аан дойду ювелирнай бренд оҥоһуктара итиэннэ Саха сирин маастардарын уран дизайннаах киэргэллэрэ эһигини күүтэллэр. Золотник ювелирнай компания киэргэллэрэ эн чугас киһигэр тапталын туоһута. Саамай күндү, күүтүүлээх бэлэҕинэн кэрэ аҥарга киэргэл, симэх буолар. Золотник ювелирнай маҕаһыыннарга барыгытын күүтэбит. Кэрэҥ ардар күннэрэ чугаһаата, онон дьэ бастыҥ бэлэх ыларга Золотникка тиийэргитин умнумаҥ күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Биһиги салгыы эһиги көрүүгүтүгэр кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук Сибиир уонна Уһук Илин эрэгийиэннэрин хабар баһаары утары үлэҕэ улахан кэмпириэнсийэ буолаары турар эбит. Бэлиэтээн этэр буоллахха, биһиги эрэгийиэннэрбитигэр баһаары утары охсуһууга улахан болҕомто ылыллара оруннаах уонна улахан суолталаах. Бу кэмпириэнсийэ туһунан сырдата кэпсии кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа начальнигын бастакы солбуйааччы Александр Трофимов. Үтүө сырдынна. Александр Егорович, дьэ бу быйыл иккис төгүлүн практическай конференция ыытыллаары турар дьэ бу конференция сыалын-соругун билиһиннэриэххэ. Үтүө күнүнэн бастабыллаах күөх экран көрөөччүлэр. Бу эппикитин курдук кулун тутар иккис уонна үһүс күнүгэр межрегиональнай практическай конференция буола турар. Бу практическая конференция аата обеспечение правной безопасности силами и средствами противоправных служб, служб субъектов Российской Федерации диэн. Онтон бу конференциябыт сыалы хоруга диэн, онтон бу биһи конференциябытыгар элбэх регионна кэлэллэр. Онуттан бу бу именно баһаар утары сулууспалар тохтора представители кэлиэхтэрэ. Олор кэлэннэр оттон биһи опыта астаһаммыт элбэҕи билиэхпит, этиэхпит эмин эрэнэбит. Сибиир Уһук Илин регионнартан кэлэллэр да? Алта регион кэлэр. Сахалин, Хабаровскай, Приморскай край, Бурятия, Камчатка курдук регионтан кэлэллэр. Онуттан бу биһи орионнарбыттан эмиэ кэлэллэр. 35 орионҥа биһи подразделение бааллар. Онтон 120 курдук киһи кэлэр. Начальниктар, инструктордар кэлэллэр, кыттыахтара. Ханнык сүрүн хайысхалар тула конференция үлэтэ барыаҕай? Оттон основной сыал соһуруга диэн бу баартан хэрэхтээх буолууга оттон биһи тугу уурабыт. Оттон бу ууратата диэн буоллаҕына былырыын биһи бу республикабыт эрэһигэр ыыппыппыт. Оттон быйыл бу уже межрегиональный буолла. Атын регионна кэлэхтэр, онто кинилэр опыттарын атастаһыахпыт. Олору профилактика өттүгэр, баһаар умуллар өттүгэр, уонна бу тыа баһаарын умуллар өттүн эмиэ таарыйыахпыт. Онтон элбэх теманы таарыйыахтаахпыт диэн биһи былааннаахпыт. Ханнык сүрүн тирээн турар проблемалар бу үксүн дакылаакка киириэхтэрэ? Оттон бу дакылаакка элбэх киһи дакылааттыа бу холобура бу баһаар утарар улуус буолбакка биһи правительствоттан кыттыахтара үөрэхтэртэн СВФУ-ттан үрдүгэртэттэн кыттыахтара бу преподавателлэр ректордар кыттыахтара онуттан кинилэр эмиэ бэйэлэрин хааларын этиэхтэрэ сүрүн проблема дьон биһиэхэ бу баһаару кыччатааһын диэн буолар баһаар ахсаанын Дьон эчэйиитин эмиэ кыччатааһын диэн буолар. Иһин биир оттон бу баһаардар күн ахсын буола тураллар. Ол баһаардар атын проблемата диэн профилактикаламмыт, үлэ ыытаммыт биһи бу кини кинилэр ахсааннарын кыччатааһыҥҥа таһаамыйтан ылбыт урукпутун турар. Опыт атастаһыытыгар аналлаах төгүрүк остуол тула кэпсэтии буолар эбитчи. Профилактическай үлэҕэ уонна баһаартан сэрэтиигэ ханнык саҥа сүүрээннэр атын региоҥҥа сонун буолуохтарын сөбүй? Онтон бу эппитим курдук бу былырыын биһи практическай конференция ыытаммыт элбэх хаҥа үүрээннэри ылыммыппыт. Инньэ гынаммыт бу бу былырыын 2022 сыл түмүгүнэн биһи баһарбыт лаппат чаата диэххэ наада бу хаҥа үүрээннэри ылынаммыт. Ол курдук оттон бу профилактика атын үүрээннэр киирэннэр биһи оттон бу күн ахсын үлэлиир дьоммут дьону кытта үлэлэрэ уларыйан бу уларыйан биһи баһарбыт ахсанах ыччата диэххэ наада. Онотон хаҥа үүрэннэрден биһиэхэ бу быйыл ландшафтные пожары диэн бу тыа баһаарын умулларыыга бу биһи субъекпытыгар субъекттарга биэрдилэр. Ол курдук биһи былырыыҥҥаттан уже бу ландшафтный баһаардар умулларбыт. Онон бу ааспыт сайын уже үлэ барбыта, хаҥа техника ыллыбыт, обмундирование ыллыбыт. Ол туохпутун эмиэ кэпсиэхпит, опыппытын кэпсиэхпит атын субъекттарга хайдах үлэни ыыппыппытын. Аны кинилэртэн эмиэ истиэхпит, кинилэргэ эмиэ берилиннэҕэ субъекттарга ураты бериллибит Российская Федерация. Онон хайдах кинилэр ону ылынаннар үлэлээбиттэрин эмиэ истиэхпитин баҕарабыт. Кыдьык бу айылҕа сирэ-уота уратыта кыдьык улахан оруолу оонньуур, хас биирдии бу ландшафт диэн буолар буллаҕа дьэ. Онтон иккис күн үлэтэ Намтан саҕаланар эбит дьэ. Тоҕо бу Нам улууһун таллыгыт уонна Намнааҕы этэрээт үлэтэ туох уратылааҕый атын улуустартан? Онтон бу Нам улууһун этэрээтин талбыппыт диэн бу биһиэхэ сыл туох күрэхтэһии буолар. Бу биһиэхэ 105 подразделениелаахпыт республика үрдүнэн хас райоҥҥа барытыгар баар. 2716 киһи үлэлиир. Онтон сыл ахсын бу конкурс буолар. Биһиэхэ тохтобут хас критерий элбэх онно баар аҕайааһына, профилактика үлэтэ, дьиэлэрэ-уоттара, ону барытын көрөммүт биһи бастыҥ этэрээт талабыт. Онно бу Нам улууһа 2022 сыл түмүгүнэн бастыҥ этэрээт буолбута. Ону биһи оттон бу как образцовой этэрээт курдук көрдөрүөхпүт. Кинилэри көрдөрөммүт бу атын субъекттарга интэриэһинэй холобура. Биһи хайдах үлэлии олорбутун, дьиэлэрин, уоттарын, таҥастара, аптара, хайдах бу кинилэр дежурстволаан олороллоро эмиэттэн атын-атын бу регионнар кинилэр. Ону көрдөрөммүт оттон бу Нам улууһун көрдөрүөхпүт. Оннуттан бу малочисленная пожарная часть диэн бу аҕыйах ахсааннаах баһаарынай частар баалар кыра дэриэбинэлэргэ. Онно олору эмиэ оннук көрдөрүөхпүт. Кини кинилэр хайда үлэлэрин хамнастарын көрдөрөммүт оттон. Онтон бу администрацияны кытта көрүһүннэриммит эмиэ кинилэр хайдах бу бэйэ-бэйэлэрин өйөсүһэн үлэлии олороллорун эмиэ кэпсиэхпит. Онтон инструкторга эрэ аналлаах туох тэрээһиннэр баар буолуохтарай? Бу эппитим курдук, биһиэхэ бу республика инструктора барыта кэлиэҕэ эмиэ. Хоту улуустан бу барытыттан кэлэллэр, онно кэлэннэр биһиэхэ высшая школа инновационного менеджмента диэн бу при главе школа бар. Онно хайыхтара семинар ааһыахтара. Онно семинар бутаттан туга диэн темата диэн бу дьону кытта алтыһааһын бу кинилэр күн ахсын дьону кытта үлэлэр буолла профилактика. Үлэһин буолла кинилэр ону онно тренинг ааһыахтара. Онно буолаттан круглый столга барытар кыттыахтара. Кыттаннар оттон атын регионнар эмиэ истиэхтэрэ хайдах кинилэр профилактика ыыталларын эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кытта эмиэ күн аайы көстүбэттэр буоллаа дии холобура хоту улуустар кэлэннэр эмиэттэн опыт атастаһаннар элбэҕи билэн барыахтара диэммин эрэнэбин. Былырыыҥҥы конференцияттан быйылгы конференция сүрүн уратыта туох буолуоҕай? Ата эппитим курдук сүрүн уратыта диэн атын регионнар кэлэллэр. Онно буоллаҕына биһи былырыын бу профилактикаҕа эрэ сыл это основной тугу убуп буоллахпытына быйыл буоллаҕына уже тема улаатта. Ол ландшафтына баһаар киирэн биэрдэ. Биһи баһаары профилактика киирдэ, онно баһаары умулларарга холобура биһиэхэ время оперативное реагирование диэн бар. Холобура баһаарга тиийэн баран биһи түргэнник умуллартаахпыт баһаары. Онон холобура хайдах бу биһиэхэ холобура бу тымныыга умулларабыт. Атын регионнарга эмиэ бу Сахалин, Камчатка эмиэ кинилэргэ погодалара тымныы буоллай. Ону кинилэр кинилэртэн эмиэ опыт истиэхпит холобура бу. Хайдах гыннахпытына биһи түргэнник умулларан бу тымныы условияҕа, например, олох айырбытыгар опыт астаһаммыт эмиэ элбэх эптээх решениелары ылыахпыт диэн эрэнэбин. Уонна бу конференцияттан тугу күүтэҕин, конференция кыттыылаахтарыгар туох баҕа санаалааххыный? Оттон конференция кыттыылаахтарыгар бастатан туран оттон бу биһик ыалдьыттарбытыгар баҕарыам этэ оттон бу хаха иһэригэр үксүлэрэ бастакыларын кэлэллэр. Хаха иһэрин көрөн-истэн үчүгэй анаалаах барыларыгар баҕарабын. Онуттан биһи хайдах үлэбитин хамнаспытын билэн көрөннөр, истэннэр, бэйэлэрин опыттарын атастаһаннар, элбэҕи билэн бардыннар диэн баҕарабын. Онуттан хаамыттан бэйэбит үлэһиттэрбит кыттаннар, бу начальниктарбыт, институттарбыт бу конференция кыттаннар элбэҕи билэн барыхтара диэн эрэнэбин. Дьэ, бу баһаары утары охсуһуу олус кэнники кэмҥэ тирээн турар уонна билгэлээччилэр даҕаны этэллэринэн Бу үүнээри турар сайыммыт олус куйаас буолуоҕа дииллэр, онно эмиэ бэлэмнээх буолуохха наада уонна кырдьык маннык опыт астаһыыта наһаа наадалаах. Александр Егорович бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабын уонна дьэ бу конференция үрдүк таһымҥа аасын димаҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Онтон биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин санатабын. WhatsApp-ка бэйэҕит эҕэрдэҕитин ыытыаххытын сөп. Сааскы саһарҕа сандаара тыкта, үрүҥ күммүт күлүм аллайда, сааскы кэм имэрийэ көрдө, бука барыбытыгар үөрүү үксээтэ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр эһиги Саха телевидениетин ханаалыгар саҥа күн биэриини көрөөҕүт уонна эһигини кытта бииргэ буолабын ыытааччы Аскалон Семенов кулун тутар маҥнайгы күнэ сэргэх сэрэтэ күнэ уонна дьэ бу күнтэн саҕалаан саҥа ыйбыт саҕаланна сааскы кэммит кэллэ. Кулун тутар. Кулун тутар ый хас биирдии киһиэхэ ураты суолталаах, онтон бу үүммүт 2023 сыл кулун тутар ыйа үчүгэй эрэ өрүтүн көрдөрдүн диэн ис сүрэхпиттэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ, онтон туран күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирная компания. Үгүс үтүөнү үмүрү тартан аҕалар Уруу ювелирный компания. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 23 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Илиниҥэр улуустарыгар 26, соҕуруу улуустарга 13, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18, Өлүөнэ ылын тардыытынан 27, арҕаа улуустарга 12, Халыман Дигир улуустарыгар 35, Дьааҥыга 36, хотугулуу арҕаа улуустарга 29 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 28 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 23-25 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сабаҕалыыр. Уруу ювелирнай компания сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран барытыгар биэһин үстэн алтуон бырыһыҥа тиийэ чэпчэтиини биллэрэр уонна атылаһааччыларыгар үрүҥ көмүһү бэлэх уунар. Уруу ювелирнай компания эһиэхэ анаан. Күнү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ сарсыардааҥы сонуннарбытын көрөрбүт уолдьаста. Эһиэхэ анаан сонуннар. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Донецкай Народнай Республиканы чөлүгэр түһэриигэ Уһук Илин эппиэттээх куораттарыгар дойду президенин боломуочунайа Юрий Трутнев сырытта. Ол иһигэр Саха сирэ үлэлэһэр куоратыгар Кировскайга эмиэ таарыйда. Санаттахха Уһук Илин регионнара тустаах республика аҕыс нэһилиэнньэлээх пуунугар үөрэх тэрилтэлэрин, балыыһалары өрөмүөннүүргэ көмө-тирэх буолаллар. Былырыын икки үһүсчэ эбийиэги саҥардыбыттара, оттон быйыл онтон итэҕэһэ суох үлэни ыытыахпыт диэн Юрий Трутнев бэлиэтээтэ. Биһиги республикабыт Кировскайга хүрбэ биир эбийиэги өрөмүөннээн туттарбыта. Үүммүт сылга коммунальнай хаһаайыстыба техникатын саҥардыыга ылсыаҕа, ону сэргэ гуманитарнай көмөнү быспакка ыытыаҕа. Аҕыйах сылтан бэттэх киин куоракка бөҕү-саҕы арааран хомуйаллар. Маннык ньыма көдьүүстээҕэ тута билиннэ диэн Дьокуускайга тэриллибит анал республикатааҕы семинарга бэлиэтээтилэр. Маны сэргэ бөҕү-сыыһы хомуйарга өссө туох итэҕэс-быһаҕас баарын кэпсэттилэр. Ону туоратан үлэ салгыы далааһыннаннаҕына, тулалыыр эйгэ биллэ ырааһырыа, онно хас биирдиибит эппиэтинэстээх диэн Дьокуускайдааҕы экология хампаанньатын генеральнай директора Сергей Петров тэрээһин кэмигэр эттэ. Биһи оскуоланы ити бу проекка үлэлээппит икки сылбыт, быйыл икки сылбытын үлэлээн эрэбит, оннуттан бу ыытыллар акцияларга барытыгар активнайдык кыттабыт. Ол курдук батарейка хомуйаммыт республикаҕа үс миэстэ булбуппут. Кыра-кыра ылыкый акцияларга кыттабыт. Ону сэргэ оҕолорго өйдөтүү үлэтин, конечно, ыытабыт. Уонна билигин былааммыт диэн төрөппүттэргэ таххаммыт бу биһиги 17 кварталга олорорбут быһыытынан бу кварталы тупсарыыга хотя бы наһаа да бартын тупсарбатарбыт оскуола оҕолоро бу маннык бөҕү сортировкалыыларыгар үөрэтэрбит олус туһалаах дии саныыбын. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр инсульт, инфаркт ыарыыларын хайдах эмтииргэ анаммыт семинары тэрийдилэр. Статистика көрдөрөрүнэн Саха сиригэр күн бүгүн сүрэх, тымыр ыарыылара Россия таһымыгар тэҥнээтэххэ биллэ аҕыйах диэн специалистэр бэлиэтииллэр. Ол эрэн аан дойду үрдүнэн ыллахха сүрэх тымыр ыарыыта син биир эбиллэ турар. Ити ыарыыны эрдэттэн сэрэтэр туһугар бу тэрээһини анаан ыыттылар. Семинарга ХИФУ наукаҕа сүбэһитэ, Саха сирин сүрэх-тымыр кииниттэн Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх кардиология уонна неврология отделениеларыттан эппиэттээх үлэһиттэр уонна Байер хампаанньаттан бэрэстэбиитэллэр кыттыыны ылан лиэксийэлэри аахтылар, практическай маастар-кылаастары көрдөрдүлэр. Ити инфаркт, инсульт диэн кэнниттэн сорохтор саныылларынан киһи уже дьөлүгэр хатаан төннүбэт диэн санар дьиҥинэн оннук буолбатах. Аан бастаан эмтээтэххэ аамай саҕаланыытыттан киһи олох инфаркт, инсульт кэнниттэн салгыы оннук же олоруон сөп. Дьон бэйэлэрэ өйдөммөттөр. Бу мин ыарыйдым диэн уонна быраас ыҥырбаттар. Ол иһин оннук хас да чаас күн сытан баран, онтон уже инвалид им буолан хаалыахтарын сөп. Биһи ол ону кэпсээри, дьоннорго ону тиэттэрээри гынабыт. Үүмү күн ситиһилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Биириллээхтэрбитигэр махтанабыт, онтон бу түгэҥҥэ өссө биир сонуну үллэстэбит. Ол курдук, Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр киинэ индустриятын сайыннарар сыаллаах саамай улахан чыпчаал киинэ биримиэтэ күн бэҕэһээ буолан ааста. Дьэ бу манна бастыҥтан бастыҥнары таллылар. Ол курдук, национальный кинематографка кылаатын иһин диэн анал ааты Алексей Романовка биэрдилэр. Бастыҥ худуоһунньук ааты Саргылана Степанова ылла. Бастыҥ оператор Семен Аманатов бөртөлүөт киинэнэн бастыҥ актер Гаврил Минкаров, бастыҥ актриса Елена Маркова, бастыҥ продюсер Дьулуур киинэ режиссера Иннокентий Луковцев, бастыҥ сценарий биһиги кыһыммыт Степан Бурнашов киинэтэ ылла, бастыҥ режиссер ааты Никандр Федоров оҕо саас киинэтинэн ылла уонна бастыҥ киинэ ааты Кэрэни көрбүт диэн киинэ ситистэ. Бу киинэ режиссера Любовь Борисова. Бука бары кыайыылаахтарга биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонаттан кырдьык саха сиригэр киинэ сайдыыта кэнники бириэмэҕэ олус диэн үрдээтэр үрдээн иһэр. Ол хас биирдии бэйэбитин үөрдэр буолуохтаах уонна сахабыт киинэтэ өссө даҕаны элбэх сылга үүнэ сайда турдун диэн баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ биһиги салгыы биэриибитин ыытан иһэбит. Сулустар кэпсээннэрин үгүскүт күүтэр кэтэһэр буолуохтаах. Онон дьэ бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрин көрүөххэ. Хой, бэйэҥ бэйэҕин хайҕанаҥҥын аһары түһүмэ, туох барыта кэмнээх-кэрдиистээх. Үөйбэтэх өттүттэн сыыһа-халты тахсыан сөп, сэрэхтээх буол. Оҕус, бэйэҥ эрэ иннигин харанаргыттан суобаһыҥ оонньуур. Оттон арай эн быһыыҥ тулалыыр дьоҥҥо мэһэйи үөскэппэт буоллун, эн тоҕо торулаһа сатаатыҥ? Игирэлэр, дьиэ ис-тас үлэтиттэн төһө кыалларынан босхолоно сатаа. Бу үлэ көрүҥэ бүгүҥҥү күннээххэ Туох даҕаны үтүө түмүгү аҕалбат, ол оннугар хаарыан бириэмэҕин халтайга ыытар чинчилээххин. Араак. Дьону кытта алтыһыыны, кэпсэтиини, санаа тастаһыытын эбиэт иннигэр ыытар ордук. Күн иккис аҥаарыгар сылайан, эт тирииҥ баранан хаҕыҥ эрэ хаалыан сөп. Бэйэҕин харыстан. Хахай. Бүгүн олус ситиһиилээх күн, атыннык буолара сатаммат. Ордук чуолаан өр кэмҥэ уура сылдьыбыт дьыалаҥ табыллыаҕа. Дьэ илиҥ тиийэн, ис-искиттэн иэйэн барытын ситэрэн-хоторон биэрэр кэмиҥ кэллэ. Кыыс, бүгүн тулалыыр дьоҥҥор илиигин утары уунар күнүҥ. Бэйэҥ эрэ тускар кыһаллыбытыҥ түмүгэ суох да кэриэтэ. Бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү хаһан баҕарар өйдөһүүнү, чугасыһыыны аҕалар. Ыйааһын. Бүгүн бэйэҕэр сынньалаҥ күнүн биллэр. Ол олох кыаллыбат буоллаҕына, уустук соруктартан тэйэ туттун, судургу, чэпчэки соҕустук сырыт. Тосту туора дьаһаллары бэйэҕэр сүктэримэ. Скорпион. Саарбах соҕус дьыалаҕа киирэн биэримэ. Бүгүн сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Кэм кэрдиис диэн баарын өйдүү сырыт. Кимиэхэ да харчы иэс биэримэ. Охчут. Дьоҥҥо түөнү оҥороруҥ эйиигин үрдүккэ кынаттыыр. Бэл диэтэр, эн тулаҥ салгынныын үтүө. Бүгүн саҥа билсиһии баар буолуон сөп. Чубуку. Дьону өйдүүр дуу, аһынар дуу санааҥ да, бириэмэҥ да суох. Санааҕар барыта эйигиттэн эрэ тутулуктанар курдук. Ол эрээри күнүҥ олус ситиһиилээх буолуон сөп. Таба дьаһаныаххын эрэ наада. Күрүлгэн. Атын күннэргэ холоотоххо бүгүн арыый уустук соҕус күн үүннэ. Түгэниттэн көрөн дьиэ кэргэниҥ дуу, доҕотторуҥ дуу күүс-көмө, өйөбүл буолуохтара. Билбэт дьоҥҥуттан тэйэ тутун. Балыктар. Бүгүҥҥү күҥҥүн үөрүүгэ-көтүүгэ, көргө-нарга анаа. Доҕотторгун кытта көрсөн алтыс, ирэ-хоро кэпсэт. Судургута суох дьыалаҕын сарсыҥҥы күҥҥэ көһөр. Бытыгар махтанабыт, дьэ бу курдук күн аайы биһиги биэриибитигэр сулустар кэпсээннэрин биэрэ олоробут, итэҕэйэр эрэ буолларгыт бу сүбэлэри тускутугар туһаныҥ. Онтон аан дойдуга Арассыыйаҕа, Саха сиригэр бэлиэ сонуннары түмэр тэттик сонуннары бүгүн эмиэ бэлэмнээн турабыт, салгыы эһиэхэ анаан биэрэбит. Америка Мэриленд штатыгар Атлантическай байҕалга балыксыт устрицалары хаба сылдьан эмискэ былыргы кэмнээҕи аарыма акула тииһин булан ылбыт. Биир тиис 14 сантиметр уһуннаах эбит. Бу булумньуну номнуо историктар болҕомтоҕо ылбыттар. Индия актера Акшай Кумар үс мүнүүтэ иһигэр сүгүрүйээччилэрин кытта 184 селфи оҥорон аан дойду рекордун олохтообут. Өссө рекордтарга киирэр буоллахха, Саҥа Зеландия олохтооҕо Лоуренс Григоний Уоткинс сир үрдүгэр саамай уһун ааттаах киһи буолбут. Өссө 1990 сыллаахха аатын уларытарга санаммыт уонна пааспарыгар 2300 тылынан аатын хоһуйбут уонна биир араспаанньаны киллэрбит. Интириэһиргиир буоллахха, бэйэтин толору аатын 100% утары туран этэр кыахтааҕа буолуо дуо уонна төһө бириэмэ иһигэр этэрэ буолуой? Дьэ дьикти. Дьикти хаартысканы Мексика президенэ социальнай ситимҥэ таһаарбыт. Кини этэринэн бу хаартыскаҕа Майя биис ууһун кэминээҕи мифическай ойуурга олорор эльф эбит. Сорох дьон итэҕэйбиттэр, сорохтор маны дьээбэлэнии дии санаабыттар. Онтон эһиги туох дии саныыгытый? Кыылларга киирэбит. Өр кэм сураҕа суох сүтэ сылдьыбыт куоска иччитин кытта 9 сыл буолан баран көрсүбүт. Бу түгэн Америка Вирджиния штатыгар буолбут. Пайпер диэн аттаах куосканы 9 сылы быһа көрдөөбүттэр. Эппиккэ дылы, көрдөөбүт көмүһү булар. Онтон Башкортостантан төрүттээх Борден Колли боруодалаах Россия быыһыыр сулууспатын ыта Турцияҕа буолбут сир хамсааһынын түмүгэр сууллубут дьиэлэр эмнэхтэриттэн биэс киһини булан тыыннарын быыһаабыт. Бу туһунан «Комсомольскай кырдьык» суруйар. Дьоруой ыкка бары кэрэни баҕарабыт. Үчүгэй сонун. 2022 сылга Саха сиригэр туристар айаннарынан Уһук Илин федеральнай округка лидердар ортолоругар киирдэ. Көрдөрүү 71 бырыһыанынан улаатта. Бэлиэтээн эттэххэ, бастакы миэстэни Камчатскай край 138 бырыһыан, иккис Чукотскай автономнай округ 111 бырыһыан көрдөрүүлээх ыллылар. Бу курдук тэттик сонуннарбытын кытта билистибит. Онтон кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги устуудьуйабытыгар сотору кэминэн ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук «Сулустар» диэн үгэскэ кубулуйбут күөн күрэс номнуо үһүс төгүлүн буолаары турар. Ол иитинэн ыалдьыттары ыҥырбыппыт. Ол тула кэпсэтии буолуоҕа. Итиэннэ биэриибит устатыгар өссө юрист сүбэтэ баар буолуоҕа. Тихон Дорбидонтов эһиэхэ канаан олус үчүгэй бэйэтин сүбэлэрин тиэрдиэҕэ. Биһиги WhatsApp-пыт үлэлии турар, быһа эфиргэ үлэлиибит, манна эҕэрдэлэр кэлэллэр. Орто Халыма Ойуһардааҕар олорор дьүөгэбитин Замираны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт сааскылыы сылаас, сырдык сыһыаны, чөл туругу, туйгун доруобуйаны, уостубат тапталы, үлэҕэр үрдүк чыпчааллары, эҕэрдэни кытта дьүөгэлэриҥ диэн суруйаллар. Өссө төгүл үүммүт кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун күндү киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин лохтоохторо. Биһиги кэрэспэдьиэннэрбит эһиэхэ анаан олус интэриэһинэй, сэргэх сюжеттары бэлэмнээн көрдөрөллөр, ону биһиги биэрэ олоробут. Ол курдук Корякина Любовь Петровна дириэктэрдээх Эдьигээн орто оскуолатыгар өбүгэ үгэһигэр төрүт аска ураты болҕомто ууруллар. Сайыҥҥы оҕолор кэмҥэ эмтээх оттору хомуйаллар, балыктыыллар, сир астыыллар уонна агрокуруһуокка үөрэх дьылын устатыгар билии-көрүү ылаллар эбит. Аҕыс, ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Алина Ильинова бэйэтэ хомуйбут сугунунан бурдук аһы тупсарар эбит салгыы кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Үчү күнүн мин мин атым Ильинова Алина ахсыс класска үүннүбүн. Бүгүн мин кекс кекс суунаах көрдөрүм. Биһиэхэ наада буолар бурдук саахар, разрыхлитель сымыыт, үүт, мас арыыта, сугун. Бу сугуна эдьигээҥҥэ үүнэр. Харахха үчүгэй уонна искэ үчүгэй. Түт сымыт мин кутабын баста. Онтон разрыхлитель кутабын. Үүт кутабын, чааска аҥары кутабын. Мас арыытын кутабын. Онтон бурдугу икки часка кутабын. Бу кекс астыргын бэйэм өрүммүтүм интернеттен. Билигин биир стакан сахар кутабын. Билигин тиэстэн буккуйуом. Хамугу суох буолар диэри буккуйабын. Билигин мин бу тиэстэни формочкаҕа кутуом. Тиэстэни кутан баран сугун кутабыт. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ сайын сугунун биэс биэдэрэ хомуйабыт. Биир сугунан варенье морс оҥоробут. Аны билигин духовкаҕа угабын. Сууннаах кекспит бэлэм буолла. Алапчут дывкылу, минньигэстик ааһан. Наһаа үчүгэй сугуннаах кекси олох эпикэ диэри киһи көрө-көрө олох ымсыырар. Дьаттан Алина Ильиноваҕа ситиһиилэри баҕарабыт уонна кинилэри сыбына маны курдук олус үчүгэй кекстары оҥоруоххутун сөп. Онтон сааскы маҥнайгы бырааһынньыгы көрсө Туймаада судаарыстыбаннай вокальнай ансамбл эр дьоно таптал ырыа үҥкүү куттаах киэһэни кулун тутар үһүс күнүгэр саха циркатын дьиэтигэр утары уунаары бэлэмнии бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Маныаха биһиги биир идэлээхтэрбит тиийэн билистилэр, салгыы кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Бу курдук кыһамньылаахтык Туймаада эр дьон ансаамбыла буолаары турар улахан кэнсиэригэр бэлэмнэнэ сылдьар. Сахабыт сиригэр аатырбыт, Арассыыйа аан дойду таһымнаах күрэстэр кыайыылааҕа, чугдаарар куоластаах ырыаһыттардаах, элэккэй, нүөмэрэ киэргэтэр үҥкүүлээх, эр дьон Туймаада ансаамбыла кэлэн иһэр сааскы маҥнайгы бырааһынньыкканаан үгэскэ кубулуйбут кэнсиэрэ буоларын иһитиннэрэр. Бу дьоро киһиэхэ бэлэмнэнии хайдах бара турарын, быйылгы кэнсиэр туох уратылааҕын туһунан кэпсэттибит. Уже традиционно диэххэ сөп. Туймаада ансаамбыл эр дьонун күүстээх аҥара кэрэҥ адарга диэн улахан концерт тэрийэбит. Ону бу улахан сонун буолбатах, тоҕо диэтэххэ бу сыл аайы традиционно буолар. Киирбит концерт буолар. Онон биллэн турар биһиги бу хас сыры айы туох эрэ саҥаны уратында эмиэ киллэрэ сатыыбыт. Ол курдук быйыл бу Туймаада ансамблга эдэр састаап ыччаттар эмиэ элбээтилэр. Онно кинилэргэ эрэ анаан эдэр састаапка Христофор Массымов ырыаларыгар адьака үчүгэй самай үрдүк таһымҥа тахсыбыт ырыаларынан попури оҥоһулунна. Мин саныахпар бу сонун буолуо дии саныыбын. Онтон өссө восточный ырыаларынан поппури оҥордулар. Бу концерга уратыта диэн эмэ урут биһиги уолаттар бары биир улахан составын тахар буоллахпытына, бу концерга биһи триоларынан, квартеттарынан, квинтеттарынан таххабыт. Күүстээх үлэ концерт хаҕаны биллэн турар күүстээхтик барар буоллаҕа дии. Элбэх киһи син биир бу биһиги бэйэбит эрэ буолбакка бу хореограф кэлэн туруортуур биирдии нүмердэрбитин Онуттан ол дуэттар, триолар эрэ буолбакка, солистар хас биирдии ырыаһыт бэйэтэ эмиэ солист курдук аһыллан көстөр концерттара буолар. Онон бу эпикэлы тоҕус эр киһи баар буоллаҕына, тоҕус сольнай саҥа сүүрээн иһин биир киирэр буоллаҕа дии. Ото үксүн иһин биир кэрэҥ арга тапталга билинии дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах ырыалар. Бу Һылаайы ыллыыр ырыалар буолбатах буолбатах. Орох ырыалары биһи ылга биирдэ да ыллыахпытын сөп. Именно бу бу кэрэҥ ардарга анаан кэнсиэргэ. Кулун тутарга ансаамбыл улахан кэнсиэри таһынан, улуустарынан гастроллуу, ылбаҕай ырыаларын бэлэхтии барар. Кулун тутар биэс күнүттэн биһиги Бүлүү бэлэхтии диэки барабыт. Ол курдук кулун тутар биэс күнүгэр Бэрдьигэстээххэ, алта күнүгэр Бүлүүгэ, сэттэ күнүгэр Үөһээ Бүлүүгэ, аҕыс кулун тутар аҕыс күнүгэр Ньурба куоракка тиийэбит. Кэрэҥ ырдыр күннэринэн бука бары бу Сахабыт сирин ийэлэрбитин, эбэлэрбитин, балтарбытын, эдьиийдэрбитин эҕэрдэлии түбүт улахан бырааһынньыгынан. Онон бу эр дьоннор бэйэҕит эмиэ бу кэргэттэргитин билиэт атлаһан бэлэхтээҥҥит бу Туймаада улахан эр дьонун састаабыгар улахан концербитигэр бука барыгытын цирка дьиэтигэр ыҥырабыт. Сааскы маҥнайгы бырааһынньыгы көрсө таптал, ырыа, үҥкүү куттаах киһиэхэ эр дьон кэрэ аҥааттаргытыгар сэмэй бэлэх оҥорун уонна кулун тутар үһүс күнүгэр саха сыыркатын дьиэтигэр буолар Туймаада ансаамбыл дьоро киһитигэр дуоһуйа сынньанын. Надежда Посельская, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дорогие друзья, начинается прием заявок на ежегодный республиканский вокальный конкурс «Соло Стар». «Соло Стар» — это самое яркое, грандиозное событие творческой жизни Якутии. Все очень просто. Подай заявку и получи возможность стать известным. Только музыка, вдохновение и лучшие наставники. Не упусти свой шанс. Стань одним из «Соло Стар». Подробности в описании. Дьокуускайга номнуо үһүс төгүлүн саҥа талааннары арыйар ылбаҕай ырыалары күөх экран нөҥүө көтүтэр сулустар ырыа күрэһэ буолаары турар. Бары билэрбит курдук бу күрэһи Юрий Платонов аатынан судаарыстыбаннай эстрада тыйаатыра үгэскэ кубулутан көҕүлүүр салайар уонна биһиги ханаалбыт нөҥүө киэҥ дьүүлгэ таһаарар. Быйылгы күрэс уратыларын кытта билиһиннэрэ уонна көрөөччүлэри туох кэтэһэрин сиһилии кэпсии кэллилэр. Эстрада Сударственнай театрын уус-уран салайааччыта Мария Герасимова үтүө сарданан Эстрада Сударственнай театрын артыыһа Айгыла үтүө сарданан. Дьэттэн Сулустар бырайыакка кыттыбыт дьон номнуо биллэр-көстөр ырыаһыттар буоллулар билигин уоннаттан саҥа аата арыйарга бу күрэс оруола улахан эбитти быһыыта. Оннук, аха. Улахан бу эдэр оҕолорго маннык нууччалыы тэххэ трамплин буолуон сөп. Холобура ти сулустартан тахсыбыт оҕолортон билигин Иван Лаврентьев киэҥник биллэр, Алена Дегтярева, Куйаар уола эмиэ биһиэхэ кытта сылдьыбыта, эмиэ Айгылаан хамаандатыгар баар этэ дии. Уонна биһиги сулустарбыт маҥнайгы кыайыылааҕа Кирилл Матвеев, оттон кини эрдэттэн да биллэр этэ, ол гынан баран биһиги эмиэ син биир кинини бэйэбит оҕобут диэн ааттыыбыт. Уонна былырыын наһаа үчүгэй кыыс кэлэн Алина Райлян диэн кыыс кэлэн кыайбыта. Алдантан диэн? Алдантан, аха, нучча кыыһа сахалыыллаабыта. Уонна то кини пока биллэ илик, гынан баран инникилээх кыыс диэн биһиги эрэнэбит. Дьэ кырдьык оннук. Онтон кыттааччылары хайдах сүүмэрдиигитий бу номнуо үһүс сылын? Бу маҥнайгы икки сылга кыттааччылар бэйэлэрэ ким баҕар уон аҕыһыттан отут биһигэр диэри хаастаах киһи ырыатын ыллаан ыытыан сөп этэ. Ол кини ырыатын ыытта даҕаны, видеотун ыытта даҕаны, ол аата автоматически кини заявка ыыппыт курдук буолар этэ. Онтон быйыл ити муус устар фестиваль чэрчитинэн биһиги конкурспут буоллаҕа дии, күрэспит. Ол иһин буллаҕына бу муус устар фестиваль тэрийээччилэрэ кыратык уларытыы киллэрдилэр. Лучший молодежный улуус диэн күрэһи киллэрэн биэрдилэр бу туох фестиваль иһинэн чэрчитинэн. Онно биһиги күрэспит аны ол лучший молодежный улуус диэн күрэс биир туга буолар салаата диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына улуустар бэйэлэрэ талаллар претенденты Уонна буолана биһиэхэ видеотын заявка быһыытынан ыыталлар. Ол гынан баран биһиги бу атын дьонтон эмиэ улууһа суох дьонтон эмиэ аккаастаммаппыт, син биир ыыталлар. Ол аата сорох дьон улуустары представляйдыыллар, сорох кыттааччылар бэйэлэрин представляйдыыллар буоллаҕа дии. Дьэ кырдьык интэриэһинэй эбитчи быйылгы балаһыанньа. Оттон Айгылаан эн настаабынньык этиҥ дьэ. Бу ааспыт сулустарга уонна быйыл эмиэ настаабынньыккын. Быйыл булаана наставниктаабаппын. Быйыл жюрига бар буолабын. Былырыын эмиэ жюрига олорбутум. Бастакы сылга мен наставниктаабытым. Наставниктыр наһаа интэриэһинэй этэ. Хаһан даҕаны биһи ол кими даҕаны ылан эмиэ үөрэтэр, такайар туга суох дьаммыт хайдара биһиэхэ аҕалан оҕолор туттаран кэбиспиттэригэр соһуйан хаалбыппыт. Оннута интэриэһинэй олус интэриэһинэй этэ хаҥа талааннары кытары үлэлиир кинилэргэ көмө туох эрэ сүбэ-ама буолар олус интэриэһинэй этэ. Саҥа ааты арыйарга сүрүннээн туох санааны тутуһар этигин? Оту мин ханыахпар саҥа ааты арыйыытыгар наһаа үчүгэй репертуар наада дии саныыбын. Тоҕойдорго билигин биһи социальнай ситимнэринэн да ханы көрдөхпүтүнэ олус элбэх дьиннээхти ыллыыр оҕо баар. Наһаа үчүгэй ыллыыллар эрээри үксэ билеттон нууччалыы омуктуу ырыалары ыланнар аныгылыы таха кавердыыллар дии. Ол иһин буолла бэйэлэригэр тус репертуар уһуоҕа ити наһаа хайыыр атахтыыр диэххэ сөп да. Ол иһин буоллаҕына ити оҕолор ылан бэйэлэрин репертуардаан саҥа ырыаларга хайдах буолуохтарын истэн көрөн ол онтон туора үчүгэй продукт таһаарар дьон-сэргэ биһирэбин ылар ырыаһыттары таһаарар сыаллаах-соруктаах дии саныыбын мен бу сулустар проегы. Уонна ирдэбил даҕаны улахан буоллаҕа дьэ. Оннук аха. Айгылан Лаврентьев Иван наставник этэ. Бу булан наставниктан наһаа улахан наставник оруола наһаа улахан дии саныыбын уонна бу үлэ аһалгыы үлэлэһиигэ эгин сорох күрэстэргэ бу наставник үлэлээн бүтэн хаалар дии конкурс бүттэ даҕаны. Онтон буллаҕына бу Айгылан. илдьэ сылдьар. Кэллин кытыннын бардын буолбакка эн инникиин токуйдаан кэлиэхтээх буолаан диэбит дии. Аһаачча баран ол конкурска бар сүүстүүнчэ хүйүөм иин диэн буолбакка мен бу конкурстан туора бэйэбэр ылыахтаахпын, мына салгыы үүнүөхтээхпин, хайдыахтаахпын диэн кыттыахтаахтар дии саныыбын мин кыттааччылар оннотон наставниктар даҕаны бэйэлэрин көрөннөр, оҕолорун көрөннөр салгыы илдьэ сылдьаннар, өссө салгыы сайыннараннар үчүгэй артыыстары орон таһаарыахтаах. Ол да буоллар быйылгы бириис хайдах буолуой? Быйылгы бириис дии 15 киһи финалга киирэр дии. Ол киирбит дьон син бири бараларын кыайыылаахтар диэн ааттыыбыт. Төһө биһи көрөспүтүгэр кэлэннэр сүрдээх элбэх үөрэҕи ааһаллар бастатан туран куоластарын оҥороллор. Күн аайы ырыа мастер-класстар уроктара буолаллар, мастер-класстар буолаллар, сценическое движение, сценическая речь, актерское мастерство барыта бар. Бу маны бартын биһиги дневник гынан телевидениеҕа көрдөрүөхпүт. Оны бириэмэбит олус кырыымчык. Хаһыс чыһылаҕа диэри бу сайапканы ыла олороҕутуй, уонна телевидениеҕа хаһыс чыһылаҕа Биһиги кулун тутар алтыһыгар диэри ыла олоробут, сэттиһигэр номно тахсыахтаах биллэрии ким ааспыта уонна буллаҕына саха көрдөрөр иһитиннэр телевидениетигэр манна дневниктар кулун тутар сүүрбэһис чыһылатыттан тахсаллар. Уонна гала-концерт бу муус устар бэстибээл сабыллыытыгар диэн. Сөп. Олус үчүгэй күрэс уонна кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сырдынан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Киин куоракка үүнэр үөрэх дьылыгар оскуола боруогун атыллыыр кырачааннары төрөппүттэрэ эрдэ сылла сайаапканы судаарственнай өҥө порталыгар толорон бэлэмниэхтэрин сөп. Ол аата төрөппүт эбэтэр сокуоннай бэрэстэбиитэл госуслуги порталга Кулун тутар хүрбэ күнүттэн муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри сайаапка черновой көрүҥүн угар кыахтаныа. Онтон бастакы кылааска суруйтарыы муус устартан саҕаланыа. Маҥнайгы түһүмэххэ муус устар бастакы күнүттэн бэс ыйын 30 күнүгэр диэри уочарата суох уонна үөрэх кыһата турар оройуонугар пропискалаах оҕолор хапсыахтара. Ол кэннэ иккис түһүмэх от ыйын 6 күнүттэн ыытыллыа. Доруобуйа күнүн чэрчитинэн Хаҥалас Өктөмүгэр республикатааҕы форуму тэрийэн ыыттылар. Бу күн быраастар миэстэтигэр тахсан 200-тэн тахса Өктөм уонна Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторун доруобуйаларын көрдүлэр. Маны сэргэ чөл олоххо туһуламмыт араас маастар-кылаастары тэрийдилэр. Баҕалаахтар хаалыктаах хаамыыга кыттыстылар. Маны сэргэ аҕа медицина эйгэтигэр үлэлэһэр дьон мустан үс салааҕа арахсан доруобуйа харыстабылыгар баар кэккэ кыһалҕаны ырыттылар, инники былааны торумнаатылар. Айсен Сергеевич 10 сыллаах доруобуйа диэн доруобуйа сыла диэн республикабыта биллэрбитин, ол хайда үлэлии турарын, хайдах гынан тупсарыахпытын сөбүн, уонна хас биирдии бизнес буоллун, нэһилиэк былааһа буоллун, улуус былааһа буоллун, министерство буоллуннар, бу улахан үчүгэй Айсен Сергеевич инициативатын хайдах биһи күүскэ олоххо киллэриэхпитин сөбүй, хас биирдии республика олохтооҕор, киһитигэр, оҕотугар кини чол олоххо чэгиэн-чэбдик буоларыгар диэн бүгүн биһи мустаммыт ырыта олоробут. Бүгүҥҥүнэн күндү түүлээҕи сонордоһор булчуттар чаархааннарын эһэн бултуур сирдэриттэн тахсыахтара. Ол быһыытынан саха булт тэрилтэҕэ күндү түүлээх тириитин улахан өттүн тутан түмүктээтилэр. Оттон туһааннаах тэрилтэ соҕотуопкалыыр былаанын хайыы үйэ аһары толордо. Ол иһигэр 12 тыһыынча киис тириитин түөрт араас көрүҥҥэ арааран тутта. Хараҥа кырамахтаах улахан тирии 10 тыһыынча буолар, оттон быыкаа тирии 5 мөһөххө тэҥнэһэр. Дьиҥэр, киис кэлин соччо элбэҕэ суох. Ол да буоллар, Амма, Уус Майа, Сунтаар, Эдьигээн булчуттара балаччаны тоһуурдаан ыллылар. Быйыл биир булчут 170-тан тахса тириини аҕалан туттарда диэн иһитиннэрэллэр. Курукаттан хара өҥ уонна ол кырамахтаах өҥү туохтун ордоробут диэн. Оттон билигин туохха аукционҥа көрдөххүнэ сырдык өҥ эмиэ туохтур буллар. Сырдык өҥү сырдык өҥ эрээри кырамахтаах эмиэ хиилэр ордорор буллар. Ону топ лоттарга эмиэ оннуктар оннук өҥнөр эмиэ бааллар. Ол иһин буллаҕына эмиэ холобура сырдык эмиэ өҥү хаачыстыба үчүгэй булан үчүн тутуллар эмиэ. Дугуйдан Өймөкөөн Магадан хайысханан айана салҕанар. Олунньу хүрбэ биир күнүгэр Үчүгэй нэһилиэгиттэн турунан, үс күн иһигэр 110 километри айаннаан Сордонноох нэһилиэгэр үктэннэ. Ити кэннэ түөрт күн устата тэрээһин боппуруостарын, астарын-үөллэрин, бурааннарын уматыгын сиһилии быһаарсан баран, бэҕэһээ сарсыарда Сордонноохтон айаннаатылар. 30 километр айанныыр былааннаахтар. Салгыы Кураанах Салаа диэн үрэххэ тиийэн хонуктарын булуохтара. Түөрт киһиттэн турар биригээдэни биэс киһи арыаллыыр. Ону таһынан Сордонноохтон үс олохтоох уолаттар атаарыахтара. Барыта биэс бураанынан, икки атынан айанныыллар. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, үс күнүнэн Магадан границатыгар тиийэр санаалаахтар. Айаммыт буллаҕына уһуна биир ый буолуохтаах. Икки аттаах барабын бу Чэпчикичээн диэн атын барар уонна Хоҥор диэн дьэ Москваҕа дьаһдьыбыт атын бассыахтаах. Уонна сопровождение уолаттар бааллар, арылдьыт уолаттар Василий Валера, Стручков Толя уонна Никонов Дмитрий. Онон айан бэлэм айанныахпыт, кынат курда барыта тэҥҥэ биэтийиэхпит. Үмүк күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Үгэскэ кубулуйбут юрист сүбэтэ бүгүн сэргэх сэрэдэ күн эмиэ эһиэхэ анаан тахсар. Ол курдук бүгүн биһиги кулун тутартан киирэр сокуоннар уларыйыылар тустарынан кэпсэтиэхпит. Тихон Дармидонтов бүгүн сарсыарда биһиэхэ киирэн кэллэ. Тихон үтүө сарсыарда тыла эйиэхэ биэрэбин. Үтүө сарсыарданнан. Буоларын курдук кулун тутар саҥа сүүрээннэргэ, саҥа сокуоннарга баай диэххэ наада. Ол курдук биһиги дойдубутугар, олохпутугар тус уларыйыылары киллэрэр сокуоннарга тохтоотоххо маннык. Кулун тутар бастакы күнүттэн электросамокаттарбыт дьэ бу хуол быраабылатын гар кытаанахтык киирдилэр. Ол иһин буоллаҕына билигин электросамокаттар эмиэ бу суол быраабылаларын тутуһар эбээһинэстэнэллэр. Ол курдук бу электросамокаттары 14 сааһыгар дылы уонна 14 сааһыттан үөһээ хайдах тутуллары эмиэ сокуон уопсайынан итиннэ болҕомтотун уурар. Ол курдук 14 аһаастаах оҕолор бу электросамокаттарынан бу пешеходный тротуардарынан сылдьыахтарын сөп. Ол гынан баран кинилэр ускуорастара бу пешеход ускуораһыттан улаатыа суохтаах, алаата 25 километр чаастан ордук улаатыа суохтаах. Онтон 14 саастарыттан бу оҕолор велодорожка велодорожканнан сылдьыахтарын сөп. Онтон кинилэр буоллаҕына улахан дьонтон атыннара диэн бу улахан дьоннор велодорожка суох буоллаҕына обочиналарынан сылдьыахтарын сөп. Ол гынан баран кинилэр бу обочинаҕа буоллаҕына 60 километр чаастан үрдээбэт суол трассатыгар эрэ сылдьыахтарын сөп. Холобура, куорат таһыгар аҕыһуон километр час көҥүллэнэр, ол иһин ол электросамокаттар куорат таһыгар сылдьаллара, отобу хуолунан обочинанан сылдьаллара көҥүллэммэт, түннэри көтөн кээһиэхтэрин сөп. Ол иһин уонна бу электросамокаттар холобура ити обочинаннан хуол кытыытынан сылдьар буоллахтарына кинилэр фонарьдар буолуохтаахтар, стоп фонарьдаах буолуохтаахтар, кыһыл уонна бэйэлэрин суолларын сирдэтигэр эмиэ иннилэригэр эмиэ фонарьдаах буолаллара ирдэнэр. Кулун тутар бастакы күнүттэн дьэ биһиги бу уопсай дьиэҕэ олорооччуларга эмиэ саҥа сүүрээн киирдэ. Ол курдук бу бөҕү сыыһы таһарга уонна ону төлөбүргэ эмиэ бу уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук эһиги ханна эрэ барар командировкаҕа барар дуу, бу дьиэҕэтиттэн биэс күнтэн итэҕэһэ уох ханна эрэ бу хайын холобура биһиги бары хынньана барабыт улуустаах тыалаах дьоннор. Ол иһин онно барар буоллаххытына эһиги бу хайыбылыанньа биэрэҥҥит уонна то бу манна чахчы хуах этэ диэн бу докуманнаах буоллаххытына эһигини бу мусоргытыгар перерасчет ааҕыахтарын сөп биэс күнүттэн үөһэ уонна дакаастабыл докумуоннаах буолуохтааххыт командировка сылдьыбыт буоллаххытына билиэттэргит онтон бу тыаҕа игин дьоҥҥутугар хайа дьаһалта ыспыраапка биэрээччи ол ыспыраапкатынан эһиги бу региональнай операторга бу ол аата бөҕө сыыһы таһар оператордарга хайбылыанньа хуруйаҥҥыт электроннай даҕаны көрүҥүнэн буоллун ыытаҥҥыт онон эмиэ туһаныаххытын сөп. Салгыы кулун тутар бастакы күнүттэн саҥа Российскай Федерация киирбит регионнарбытыгар бу пенсияны, больничнайы төлөөһүн эмиэ саҕаланна. Ол иһин кинилэр эмиэ бу Россия гражданнарын курдук тэҥ бырааптаналлар эмиэ бу харчылара, пенсиялара эмиэ төлөнөр буолуоҕа. Салгыы ото бу аҕыйах сыллааҕыта даачаларга бу шашлык астааһыныгар хайда эрэ өйдөммөт баҕайы сокуоннар киирэ сылдьыбыттара. Ол гынан баран ото дьону сэргэни өйдөөннөр билигин кулун тутарга хаҥа быраабылалар арыый чэпчэтиллэн, арыый иһин киһи толоруон сөптөөх быраабылалар киирдилэр. Ол курдук бу шашлык буоллаҕына урут отой мангаалга астыахтааххыт диэн этэ. Онтон билигин боллаҕан ол шашлыккытын боллаҕан астыаххытын хөп гынан барата 5 метрэ химбиир бу баһаартан сэрэхтээх буолар ирдэбил быһыытынан эмиэ тутуһуллуоххутун сөп. Онтон бу бөх уматар бочкаҕы тигин бу постройкалартаан игин эмиэ сөптөөх бу уонча метрэ ыраах буолуохтаах диэн итинник чэпчэтиллэн арыый киһи туһанарыгар реальный буолулар. Тоҕо диэн урут ото били улахан бааһыналарга шашлыкта, эн аҕыс суотайгар шашлыкта, онно барыта ирдэбил биир этэ, онон хайдах эрэ соҕус этэ. Салгыы бу биһиги бааннарбытыгар кулун тутар бастакы күнүттэн дьэ бааннарбыт бу араас мессенджерынан эһиги тус холобура билчэ кредит ылыа бу манан баттаан иҥин диэн уже ыытааһыннара тохтуур. Бу мессенджердер боллаҕына тас дойдуларга регистрациялаах боллахтарын ол мессенджердер испииһэктэрин бырабыыталыстыбата билигин дьаһайыаҕа уонна испииһэктэрэ эмиэ баар буолуоҕа, онон кэтэһэбит. Салгыы бу хыл хаҕаланыаҕыттан эппитим курдук билигин бу дьиэни бас билээччи туһунан Росреестртан выписканы ылааһын дьэ уустугурда. Ол курдук кулун тутар бастакы күнүттэн холобур биһиги таптаабыппытынан кадастровай нүөмэринэн ду аадырыһынан ду бу ким олорорун, хайдах олорорун билэр эбит буоллахпытына билигин онтукпут барыта сабыылаах буолла. Ол курдук холобура ким олорор, холобура бастакы квартира ким олорорун биһиги билбэппит, билиэхпитин баҕардахпытына нотариуска сылдьыахпытын наада. Уонна бу нотариуска туох сыаллаах ыларбытын киниэ дакаастаатахпытына эрэ, кини биһиэхэ көрөн уонна ол выписканы биэрэр бырааптаах. Ол иһин итиннэ отол нотариуска тарыып кыра, үс мөһөөктөн үрдүө уохтаах дииллэр, уонна хүз биэһэн бу техническэй үлэтин иһин, ол курдук ол иһин итиннэ холобура хуукка эгин бэйэҕит быраапкытын көмүскэнэр ханалаах боллаххытына онно выписка наада боллаҕына эһиги нотариус нотариуска дакаастааҥҥыт ону эмиэ ылыаххытын сөп. Салгыы бу кулун тутар то бастакы күнүттэн итинник кыра тэттик сокуоннарыта киирэллэр. Онтон салгыы улахан сокуоннарга то дьоҥҥо сэргэҕэ наһаа оннук улахан сыһыана суох диэммит пока ону итинэн бу хырдатыы түмүктэнэр. Тоҕо диэн араас ол дьоҥҥо сыһыана суох сокуоннар бааллар. Себотон эр дьон саамай күүтэр, кэтэһэр, оннотон интириэһиргиир вопростара диэн бу сааскы кус. Сааскы куска туох эмит уларыйыы бар да? Сааскы куска улахан уларыйыы суох. Ото бу саас аадах тутан бултааһын бу болдьохторо иһин биир барыта таккыаҕа. Маны биһиги республикабыт полномочията буолар, онон кинилэр ол республикабыт ото уураах таһаардаҕына онон барар буоллаҕа дии. Онтон ити мессенджерга, мессенджердарга үрдээх туох баҕайы эмиэ хурахтар кэлэллэр. Улахан бигэргэтиитэ суох, ол курдук бити балыктааһыҥҥа эгин ити ватсапка араас рассылка кэлэр. Ол гынан баран кулун тутар бастакы күнүгэр киирэр хокуоннарга ол рыболовствоҕа улахан уларыйыы киирэр диэн суоҕа. Просто Волжско-Каспийскай бассейн диэн баар һэ. Онно боллаҕана ураты харыстанар сирдэр итилэр. Ол иһин болла итиннэ эрэ хокуон киирэр. Холобура ити бибиэс киилэ лээх улахан балыгы туттаххына дальше балыкты уһуктааххын ыстырааптанар игин диэн. Онтон биһиги дойдубутугар, Сахабыт сиригэр балыктааһыҥҥа онно туох даҕаны ирдэбил кулун тутар бастакы күнүттэн суох. Онон эһиги итиннэ эмиэ официальнай сонуну тарҕатар сириэстибэлэргэ эрэ итэҕэйиэхтээххитин өссө төгүл сэрэтэбин. Ол батсаап диэн батсаап, ол гынан баран ити уларыйыы ити Волжско-Каспийскай бассейҥҥа баар балыксыттарга эрэ туһуламмыт, анаммыт уларыйыы буолар. Тихон махтанабын, дьэ бу курдук Тихон Дармидонтов биһиги ханаалбытыгар кэлэн неделя ахсын юрист сүбэтин тиэрдэр, онотон элбэх дьон бу сүбэлэри тустарыгар туһаныахтара диэн эрэл санаабытын этэбит. Манна эҕэрдэ кэлэр күндүтүк саныыр ийэбитин, амарах эбээбитин Уус Алдан улууһун Майаҕас бөһүөлэгин олохтооҕун Аргунова Александра Семеновнаны 70 сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, кийииттэриҥ, сиэннэриҥ диэн суруйаллар. Манна курдук эҕэрдэлэр киирэллэр, салгыы тохтобулга барабыт. Хаас кэлбитинэн баргытын хадалиибит. Халлаамын тыллааҥҥытыйда, наһаа тоҥнубут. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан туох баар биһи кэрэ аҥардарбытын эҕэрдэлиибин. Наһаа кыраһыабай, кэрэ дьоннору. Туох бар үтүөнү кэрэни, эйэ эрэ буолун. Саха сирин олохтоохторун бу саас кэлбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бары дьоллоох буолун, доруобай буолун, хаһан да ыалдьыман. Таһдьынаһаа үчүгэй дьоннор бары настроениялаах баайлар. Туох баар үчүгэй баарабын. Бу кэлэн саас кыбыраанньыгынан дьахталаан өргүннэн эҕэрдэлиэм этэ. Настроение үчүгэй. Оҕо хааспыт кэлэн этэ кылыттан. Хайын чугаан эрэ үчүгэй буоллаачы. Уонна тутуу этиэхпин. Аан дьоммун, кэргэммин, кыргыттарбын аадалыыбын. Бу кэлэн иһэр хаҥа ыйга кэлэр хаҥа ыйга дьэ бырааһынньыктарынан Кэлбит сааһынан эҕэрдэлиибин барыгытын, наһаа үчүгэй настроениелаах буолун, бары дьоллоох буолун, бары үүнүөххэ, сайдыахха. Ытык куорат олохтоохторо мин эйэтини саас кэлбитинэн эҕэрдэлиэхпин баарабын, дьоллоох буолун, үөрэхтэр кытаатын, үлэҕитигэр кытаатын, олоххутун тутун, уонна бүттэ. Саас кэлэн иһэн бырааһынньыгынан бардыларын эҕэрдэлиибин. Дьахталлары, кыргыттары, оҕолору. Настроение хайдаҕый? Настроение үчүгэй. Саха сирин дьонугар тугу баҕараҕыный? Билигин доруобуйаны, доруобуйа баар булаабат да баар. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ. Сайын чугаһаатый. Саас кэлбитэ үчүгэй. Хылыйда, үчүгэй баа буолла. Настроение олох жестко улаатта. Хаас кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин, таһырдьа халыйан наһаа буолбут күн бөҕөтө. Онна тобору үөрэ-көтө сылдьыха. Саас кэлбитинэн биир дойдулаахтарбын итиитик итсинник эҕэрдэлиибин. Сааскы бырааһынньыктар чугаһаатылар. Эр дьон бэлэм буолун, кытаатын. Ол үчүгэй эҕэрдэлэри биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторо тиэрдэллэр. Дьэ кырдьык, маннык курдук өрүү мичээр аргыстаах сылдьыҥ, сааскы сылам күммүт барахсан хас биирдии бэйэбитигэр эрэли үөскэттин диэн ис сүрэхпититтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Өссө төгүл саас кэлбитинэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолун күндү көрөөччүлэр. Биһиги спортивнай сюжетта көрүөххэ билигин Дохсуҥҥа Якутия оҕо футболун киинигэр күн ахсын сүүһүнэн оҕо дьарыктанар. Саастарынан арахсан хас да сменанан футболлууллар дьарыктаныы түгэннэрин биһиги кэрэспэндьиэмит баран билистэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрөбүт. Дохсуҥҥа оҕо футболун киинэ үлэлээбитэ номнуо уонча сыл буолла. Опыттаах тренердэр бу кэм устата тыһыынчанан оҕону иитэн таһаардылар, футболга тапталы иҥэрдилэр. Билигин дьарыктанааччылары саастарынан бөлөхтөргө араарталаан, араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттардыы сыраларын ууран туран эччийэллэр. Билигин самай кыралар биһиэхэ подготовительная группалар детсадтар. А так общайынан 520 оҕо дьарыктанар. Оскуоланан барытынан, то есть Нерюнгри куорат, Дьокуускай. 16 тренер үлэлиир. Манна дьарыктанар оҕо эт-сиин өртүнэн сайдыбат. Футбол хамаанданан оонньуу буолан, дьону кытта алтыһыы сайдар. Ону таһынан күрэхтэһиилэргэ кытта баран, атын куораттары кэрийэн билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥиир. В детстве мечтал стать футболистом. Антон сөбүлүүр футболистааххын дуу? Кимий? Месси. Сэх онтон бу илиигэр тугу тутан тураҕыный? Это солдатам. Анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытын өйөөн, бу кииҥҥэ дьарыктанар оҕолор истиҥ тылларын тириэрдээри маннык аккырыыккалары оҥордулар. Манна дьарыктанар уолаттар инникитин биллэр-көстөр футболист буолар чопчу сыаллаахтар. Биһи дьоммутун кытта Новороссийскайга кэтэһэ дьыппыт, уонна үһүс миэстэ кыайбыппыт. Туоха билэбин, онтон бес астанан баҕараары кымыта футболлуну мама алта ахайтымырын атын командаға кымыта футболлу кэлэн үчүгэй күннэ. Бу киҥҥэ оҕолор уһуйаантан саҕалаан сылдьаллар. Оҕо киһи буолан улаатарыгар төрөппүт эрэ буолбакка, тренер эмиэ сүҥкэн кылаатын киллэрэр. Оҕо уопсастыбаҕа хайдах сылдьара, сөптөөх хаачыстыбалары иҥэринэрэ тренертэн эмиэ тутулуктаах. Онтон футболунан дьарыктанар оҕолорго туох баар коммуникативнай өттүлэрэ сайдар, то есть оҕолор бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэрэ, чувство коллективизма, уонна оттон вообще эт-сиин өттүнэн, кут-сүр өттүнэн полностью хайдаллар. То это хана олус требовательный спорт дигинен. Спордунан дьарыктанар оҕо эт-сиин эрэ өттүнэн буолбакка, көрүүтэ-билиитэ, быһыыта-сигилитэ барыта сайдар. Онон төрөппүттэр оҕоҕутун успуорду таптыырга кыра сааһыттан угуйуҥ. Ньукулай Федоров, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ньукулай махтал дьэ уоннаттан өрүү оҕолору кыра эрдэхтэриттэн успуорка сыһыаран үөрэтиэххэ диэн бэйэбит ыҥырыыбытын этиэрдэбит. Кырдьык киһи үйэтин тухары, олоҕун тухары спордунан дьарыктаннаҕына чөл туруктаах уонна үйэтэ даҕаны уһуур буолар. Онтон биһиги WhatsApp-ытыгар араас эгэлгэ эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Майаҕа олорор тапталлаах бырааппытын Афанасий Петрович Васильевы ис сүрэхтэн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туйгун туругу, үлэҕэ ситиһиини, олоххо табыллыыны, дьиэ кэргэҥҥэ өйдөһүүнү, өйөһүүнү, дьолу, соргуну диэн суруйаллар. Маны курдук эҕэрдэлэр киирэ тураллар, бириэмэ баар буоллаҕына ааҕан иһитиннэриэм. Дьэ оттон билигин салгыы биһиги материалла көрүөххэ. Саха норуота талааннаах, бодун санаалаах, күүстээх, бэргэн өйдөөх дьонунан баай. Олортон биирдэстэринэн поэт, публицист, суруйааччылар союзтарын чилиэнэ, тифлопедагог, Брайль систиэмэтинэн сахалыы алпаабыт ааптара Иван Николаевич Егоров Горнай буолар. Иван Николаевич икки хараҕынан көрбөт сэрии сылларын тулаайах оҕото, кыһалҕалаах олохтон иҥнэн-охтон биэрбэккэ сырдык эрэ туһугар мэлдьи туруулаһара. Иван Горнай оҕо эрдэҕиттэн үөрэххэ олус тардыһыылааҕа, норуота кэлэр кэнчээри ыччат үөрэхтэнэрин туһугар олоҕун бүтүннүү анаабыта. Төрөөбүт тылын, дойдутун, норуотун олус таптыыра. Иван Николаевич Егоров Горнай аатын үйэтитэр сыаллаах өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбит өрөспүүбүлүкэтээҕи мөлтөхтүк көрөр уонна көрбөттөр коррекционнай интернат-оскуолата кини аатынан кэмпириэнсийэ ыытта. Быйыл педагог уонна уһуйааччы сыла биллэриллибитинэн Коррекционнай оскуола 85 үбүлүөйдээх сылын көрсө бу бэлиэ дааталарга сөп түбэһиннэрэн өрөспүүбүлүкэ хабааннаах улахан тэрээһин буолан ааста. Кэмпириэнсийэ соруга оҕо чинчийэр үлэтин сайыннарыы, Иван Горнай айар үлэтин киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, төрөөбүт тылга сэҥээриини тардыы, төрөөбүт дойду историятын билиһиннэрии, ааҕар дьоҕуру сайыннарыы, Кэмпириэнсийэ барыта түөрт хайысханан үлэлээтэ. Иван Горнай олоҕо айар үлэтэ, Иван Горнай айымньыларын ырытыы, Иван Горнай айымньыларынан уруһуй иллюстрация күрэҕэ, кылаас таһынааҕы тэрээһиннэр сценарийдарын, барылларын күрэҕэ. Бу конференцияҕа барыта 122 оҕо, учуутал көхтөөх кыттыыны ыллылар. Конференциябытын биһиги учууталбытыгар, уһуйааччыбыт, учууталбыт, уһуйааччыбыт Иван Горнай олоҕор анаатыбыт. Бу кини кыра эрдэҕиттэн хараҕа суох буолбуттан, онно били кини сэрии тулаайаҕа кыра эрдэҕиттэн кыһалҕалары көрсөн көрсөн даҕаны кини хорсун били бэйэтин күүстээх анаалаах буолан Бэрдьигэстээх школатын кыһыл көмүс мэдээлин бүтэрэр сөп. Уонна эбитин Ленинградка университекка баран Герсенатын университекка киирэр. Ону бүтэрэн кэлэн бу дойдутугар тифлопедагог быһыытынан кэлэн үлэлиир. Уонна кини бу хахалаттан бастакы именно сахалыы буквалары Брайль систиэмэтигэр айбыт киһи буолар. Ол онон билигин биһи оҕолорбут саха тылын үөрэтэллэригэр кинилэргэ быдан чэпчэки. Аты уруккутунан буолана кини нууччалыы эрэ үөрэннэхтэрэ дии. Билигин уже саха тылын кытары үөрэтэр буолбут. Бу мероприятиебытын биһиги киниэхэ кинини холобур оҥостоммут, кини айымньытын, олоҕун бу киэҥ эйгэҕэ таһаараары, оҕолору, эдэр ыччаты уһуйаары бу тэрийдибит. Биһиги салгыы барабыт. Ол курдук WhatsApp-ка эҕэрдэлэргитин тута олоробун. Ол курдук олус үчүгэй эҕэрдэ көтөн түстэ. Баһа Сахарсканы көрдөрүөххэ. Күндү тапталлаах эдьиийбитин, Сунтаар олохтооҕун Артемьева Раиса Васильевнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Этэҥҥэ доруобай сылдьан чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарынан угуттанан уһуннук, дьоллоохтук олор. Эҕэрдэни кытта бииргэ төрөөбүттэриҥ, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ суруйаллар. Ол үчүгэй эҕэрдэ бу эҕэрдэлэргэ барыларыгар биһиги биллэн турар кыттыһабыт уонна салгыы сюжетта көрүөххэ. Нуучча биллиилээх айанньыта уонна чинчийээччитэ Эдуард Васильевич Толь быйыл төрөөбүтэ 165 сыла. Чөркөөхтөөҕү мемориальнай музейга кини компаһа баар эбит. Бу экспонат туһунан биһиэхэ билиһиннэриэҕим музей экскурсовода Оксана Жирготова көрөбүт. Эдуард Васильевич Толь компаһа биһиги музейбытыгар бу көрдөрүүгэ турар. Кини буоллаҕына 1885 сыллаахтан бу дьааҥынан, Лаптевтар муораларынан, Муустаах океанынан уонна итиннэ сытар Новосибирскай арыыларынан, үрдээх элбэх арыынан айаннаабыт киһи буолар эбит. Хомойуох иһин 1900 сыллаахха тэрийбит экспедициятын түмүгэр 1902 сыллаахха бу экспедициятыгар төрдүө буоланнар сураҕа суох сүппүттэр. Ол да буоллар, кинилэр үлэлэрэ бу Россия наукатын академиятыгар сэттэ томунан тахсыбыт эбит. Ону таһынан 254 географическай саҥа аат киирбит эбит картаҕа. Бу компаһы Эдуард Толь Дьааҥыга сылдьар кэмигэр булчут киһиэхэ Куонаан Томскай диэн дьүкээгир киһитигэр бэлэхтээбит эбит. Онтон салгыы бу компас Куонаан уолугар тиксибит. Онтон 1970 сыллаахха Эдэр коммунист хаһыат редакциятын үлэһитэ Сивцев Николай Афанасьевич бу Дьокуускайдааҕы Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музейга бэлэхтээбит. Ол эбэтэр бу экспозиция кэмигэр холобура биһиэхэ уларсыы бэрээдэгинэн бу музейга кэлэн турар. Ону сэргэ бу хара бу мас көстөр дии. Аха. Бу хара суруктаах, бу хараабыл яхта леера эбит сөп. Ол эбэтэр бу Эдуард Толь илдьэ сылдьыбыт хараабылын бары билэр оччолорго Анна Громова диэн Саха сиригэр аан бастакы урбаанньыт саха дьахтара дьахтара бу яхтаны ылан холобура баһылаан дьаһдьыбыт үлэлэтэ. Ол онтугата биһиэхэ холобура бу эмиэ Ярославскай музейга 1916 сыллаахха экспонат быһыытынан киирбит эбит музейга. Эдьигээн орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Алина Ильинова бэйэтин хомуйбут сугунунан бурдук аһы тупсарар эбит салгыы Амтан рубрикаҕа көрөбүт. Үчү күнүн мин, мин атым Ильинова Алина ахсыс класска үүннүм. Бүгүн мин кекс, кекс суунаах күрдүрүм. Биэхэ аны буолар бурдук са, саахар, разрыхлитель сымыыт, үүт, мас арыыта сугун. Бу сугун эдьигээҥҥэ үүнэр. Харахха үчүгэй уонна искэ үчүгэй. Түт сымыт мин кутабын быста, онтон разрыхлитель кутабын. Үүт кутабын, чааска аҥары кутабын. Мас арыытын кутабын. Онтон бурдугу икки чааска кутабын. Бу кекс астыргын бэйэм өрүммүтүм интернеттен. Билигин биир стакан сахар кутабын. Мин тестен буккуйум. Хамуһу суох буолар диэри буккуйабын. Билигин мин бу тестини формочка кутуом. Тестини кутан баран сугун кутабыт. Биир дьиэ кэргэҥҥэ сайын сугунун биэс биэдэрэ хомуйабыт. Биир сугунан варенье морс оҥоробут. Аны билигин духовка угабын. Сугуннаах кекспит бэлэм буолла. Алапчут дыхкылу, университет аһан. Дьэ бу курдук биһиги биэриибитин манан түмүктүүбүт. Өссө төгүл сааскы маҥнайгы күнүнэн бука барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Чөл туруктаах, чэгиэн эттээх-сииннээх сылдьыҥ, сааскы күннэр күүс-уох эптиннэр. Күндү көрөөччүлэр, уонуттан бука барыгытыгар үлэҕитигэр ситиһиини таһаарыылаах күнү баҕарабын. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.